بسم الله الرحمن الرحيم. N be Sadio alifaalu bee kontoŋ na. UDP ɲaatonkoolu mennu be jaŋ. UDP ɲaatonkoolu mennu be jaŋ, a be i kontoŋ na. Deputy Mayor. Deputy Mayor. Honorable Diba. Honorable Diba. Politique ɲaatonkoolu mennu be jaŋ. UDP mennu be jaŋ. Wali. Wali. Pa Ceesay Mori. Pa Ceesay Mori. Aniŋ Konkola brother from United Kingdom. Konkola brother from United Kingdom. Honorable Musa Jammeh. Honorable Musa Jammeh. AKA Bai Kawo. AKA Bai Kawo. N be a kontoŋ na. A be a kontoŋ na. N be a kontoŋ na. A be a kontoŋ na. N be n na kiyankoo kontoŋ na. A be a la kiyankoo kontoŋ na. Kiyankoo meŋ ye a loŋ ko. A la kiyankoo meŋ ye a loŋ ko. Pa Dabo. Pa Dabo. A niŋ a la kiyankayaa bee. A niŋ a la kiyankayaa bee. A ye kumoo meŋ fo Bakau jaŋ bii. A ye kumoo meŋ fo Bakau jaŋ bii. A maŋ jari ŋa kuma la a kaŋ. A maŋ jari a ye kuma la a kaŋ. A ye meŋ fo. A ye meŋ fo. N be wo le ke la. A be wo le ke la. As national campaign manager. As national campaign manager. N be bankoo bee yaayi la. A be bankoo bee yaayi la. Pa Dabo ye meŋ fo jaŋ, n be wo le fo la. Pa Dabo ye meŋ fo jaŋ, a be wo le fo la. N be keloo meŋ kono, a maŋ koleyaa. A ko n be keloo meŋ kono, a maŋ koleyaa. Bakitoo. Bakitoo. A ko a be ɲooboriŋo le ke la. A ko a be ɲooboriŋo le ke la. A niŋ meŋ be ɲooboriŋo ke la. A niŋ meŋ be ɲooboriŋo ke la. Kuwolu be correct-riŋ. Kuwolu be correct-riŋ. A be ɲiiɲaariŋ. A be darajariŋ. Bakitoo be wo ɲooboriŋo gaɲee la noo ɲaadii? Wo le ye a tinna i ka taa ɲapimoolu la ofisoo kaŋ. I ka daalu kati. I ka palanteeroolu kati. I ka baramiisiri samba. Taali Jantiba kuŋo faata le. Rohey Malick Lowe kuŋo faata le. Aniŋ kiyankoolu la Landing Sanneh. A la duwaa jaabita le. Basenkoolu la Foday Danjoo, a kuŋo faata le. Malick Sow, CRR South. Malick Sow, CRR South. A la duwaa jaabita le. Alhaji B Sillah be wo le ɲaama. Modou Lamin Bojang be wo le ɲaama. Ŋa baŋ. Ko, niŋ i dunta wuloo kono, dana keebaa, i loota tuŋolu bee la huwo to, kereŋo buka a loŋ a bi taa daameŋ. Wo le ye a tinna i cakarita, wo le ye a tinna i jobolita, wo le ye a tinna i jaburita. I be a fo la jaŋ Commission of Inquiry. Kuma maŋ wolu fo la. Laaloo keebaa ko, Hadisa mini mini, ɲiŋ keloo te baayi la. Hadisa kaliŋ kaliŋ, ɲiŋ keloo te baayi la. Ye a loŋ Adama Barrow niŋ a la kereŋ kafoo. Ka mistake ke daameŋ. Ka mistake ke daameŋ. Kabiriŋ i ye suwo taa. Kabiriŋ i ye suwo taa. A ke i la mandargoo ti. A ke mandargoo ti. Lalo Keebaa ko le ko. Lalo Keebaa ko. Soo niŋ a maŋ boroo noo. Soo niŋ a maŋ boroo noo. A samba kele dulaa. Ko i ye a loŋ ne ko. I ye a loŋ ne ko. Geemoo banta le. Janniŋ referee be tooroo ke la. Janniŋ referee be tooroo ke la. I ye a loŋ i ye faariŋ jamaa soto i la strike force. I ye faariŋ jamaa soto i la strike force. Yella ye Bojang soto defense. Yella ye Bojang soto defense. I ye Bebe soto wiŋo to. I ye Bebe soto wiŋo to. Niŋ tiimoo tinta naa play, i ka fisaa le. I ye a loŋ ne ko i foota le. Honorable Janneh, Deputy Mayor, a gaɲeeta le. Honorable Dima, Councillor, a gaɲeeta le. I ye a loŋ ne ko a gaɲeeta le, janniŋ semboo fayoo be fara. Wo ye a tinna kuwolu keleyaata i bulu. Wo ye a tinna i fisaalita. Alfa Dabo ye meŋ fo wo le. Ali kana i danku. Ali kana a tinna i ye ali distract. Wala na waali. Wala ye beŋo fo n ye. Ko fitiyaata ɲaa wo ɲaa. Ko ŋa naa. Ɲiŋ ne kummaayaata saayiŋ. N ɲanta ɲiŋ ne ke la. N dunta diyaamu doo wo diyaamu doo kono. Waste of time le. Distraction le. Ntolu be gaɲee la le. N na mayor, n na chairman, n na councilor, n be gaɲee la le. Niŋ i gaɲeeta, i be duŋ na officeolu kono le. I be kuwo ke la jee le. Adama Barrow kaŋ ke ɲiŋ bankoo tiɲaa la. Adama Barrow kaŋ ke ɲiŋ bankoo tiɲaa la. Aduŋ kele loŋo ye meŋ fo jaŋ. Ala kumoo moyi. N kana sila bamboo la. N kana sila bamboo la de. N kana sila bamboo la de. Sako bamboo meŋ ye a loŋ ko. Sako bamboo ye meŋ ye a loŋ ko niŋ a ye mahaloo domo, a ye suukaŋ domo, a ye siiloo domo. N kana sila wo la baŋ. Wala ko bamboo ye ko 1.5 billion. Tubaaboolu ye meŋ dii Gambia la. Kabiriŋ 2017. A ye kodoo dundi mintoo la. Kodoo meŋ dunta Gambia. Kabiriŋ a ye Yaya Jammeh bondi fo bii. Niŋ Barrow ye a taa ɲaama, a be ke la ko Dubai. Wo kodoo le. N ko moolu la dindiŋolu, dindiŋ 66. Dindiŋ 66. 66 children. Bamboo ye a bee kunu. Ntolu be na kartoo koyi la, dii la wo la moolu la le baŋ. N na sister ye meŋ ko, Fa Dabo ye meŋ fo le waayi. Keeraŋ kuŋo maŋ meŋ noo, a niŋ a kesoo, a baloo be meŋ noo la. Barrow maŋ a bo ali kaŋ, a la minister maŋ a bo ali kaŋ, a la député maŋ a bo ali kaŋ. A ye a je le ali la ɲiŋ dintaa niŋ bentula be dookuwo meŋ na. Bankoo kaŋ jaŋ. I be fondinkewo sembentuyaa la. I be loan taa la, i be a dii la musoolu la. Wolu jaŋ doroŋ ne, Fa Janneh footballoo taa, a ye a dii fondinkewolu la. Bankoo niŋ a la dindiŋolu, n tooɲaa fomfaniyaa. Youth empowerment, i ye a je daa wo daa. UDP mayor le, aniŋ councilor. Kabiriŋ Sir Dawda Kairaba Jawara jamaanoo fo Yaya Jammeh jamaanoo. Bakau Independence Stadium. Football wo football Gambia ye a soto, a ka ke jaŋ ne, a la stadiumoo be ɲaadii. Wala a baraka warata le waayi. A baraka warata le. Gambia ka taa Senegal, ka taa international match ke jee. Aduŋ niŋ n taata jee fanaŋ, i buka n samba capitaloo to. I la regional center, Thiès, i ka n samba wo le to. Jumaa le be marariŋ ɲiŋ stadiumoo la? Ko jumaa le be marariŋ, minister jumaa le be marariŋ stadiumoo la? Ntolu be kartoo dii la wo la le. N ko, stadium manager, i ka naa wo le londi Banjul. Ntolu be kartoo dii la wo la le wa. Ko ali kana ɲoo neenee. Mali ko le ko, you can fool some people sometimes, but you can't fool all the people all the time. Bakau kuwo nana maŋ ke toolewo ti. Bakau diŋo, Bakau jaŋ, Stockholm, fo Oslo, Bremen, i ka kese le, i ka ke moo kiliŋ buloo ti, i ka soofaa le. Bakau kuwolu, a la candidateolu fele, Honorable Jiba fele, Deputy Mayor Janneh fele, Ahmed Bensouda, meŋ mu a ye a loŋ ne, i ko kuloo siŋo niŋ a dansaŋo. Meŋ ye kuloo nafaa, kuloo ye wo loŋ ne. Woto Bakau fondinkewolu, m be meŋ fo la ali ye wo le. Niŋ kartee fayoo siita, party campaign ke Bakau. Lockdown le. Presidential, parliamentary, ka ali la own brother niŋ sister duŋ. Ali be soŋ na wolu ye bori jamfa. Nte be meŋ fo la wo le. Waali. Waali. Ba Siise. Ba Siise. Ala fondinkewolu. Yaayo. N lafita meŋ na wo le. Get out the vote. Ŋa a loŋ ne niŋ Bakau ye kartoo fayi, a bi taa box kiliŋ ne kono. Wo le mu Alhaji Ousainou la boxoo ti. The people's president, the honorable lawyer Ousainou Numukunda Darboe. Wo ye moo wo moo londi, Bakaukoolu le kartoo dii i la wo la. So n lafita meŋ na wo le. Voter turnout, 95% minimum. Moolu ye finti naa ye kartoo fayi. Kaatu Adama Barrow niŋ a la kereŋ kafoo la ko, i ka ke moolu ti, moolu le taa mu i faŋo ti. Aniŋ moolu la ɲantoo, constitution ye meŋ dii n na, n te wo compromise la, n te a negotiate la. N lafita meŋ na, i be kartoo fayi la wo le. Niŋ a diyaata i ye commission set up, niŋ a diyaata i ye taa Supreme Court, we don't care about any of that. We have our natural fundamental rights. And we will exercise those rights, no matter what the price. We will go for our candidates. And when we go into elected office, and President Barrow, you cannot do anything about it. Because you are just a citizen like all of us. You are a citizen like all of us. So you cannot abrogate our rights because of political brinkmanship. We are not going to accept it. We are not going to accept it. Woto Bakaukoolu, m be ali tentu la, m be ali jayi la. Brother bota jaŋ. John Marong. M be a tentu la, m be a jayi la. Fatou Ba. Fatou Ba. Fatou Ba. A fo i la kaɲoolu ye ko, nte Modou Sabally, n be i la kumoo moyi le. Bamboo ka meŋ silandi, wo maŋ ke kati kaliŋ koo ti. Woto n na katiyoo te jani. Assalamu alaikum, baadiŋ Gambiyankoolu. Assalamu alaikum, baadiŋ UDP-nkoolu. N naata doroŋ bii dimaasoo somandaa, ka a fo Adama Barrow a fisiriwalleyaata Allahu Taala la neemoo la. Tubaaboolu ka a fo ne ko ungrateful. Moolu ye a loŋ, i ye i ɲiiɲaa i la baluwo kono. I ye i beteyaa, ite ko i be jaroo sika, i be wolu le busa la. Wo jaroo nene futa la wolu la. Moolu ye a loŋ, i ye niyo le, i ye bunjawoo le, i ko i maŋ keleɲoo soto, i be wolu la kele keleɲoo ti, i nene te wo keloo gaɲee la. Moolu ye a loŋ, i ye i la naafuloo bondi, i ye i la dimbaayaa bali, i ye a ke i la kuwo to, puru i ye taa ɲaato. I ko i lafita wolu le ye malu, wolu nene te malu la ite ɲaa la. Ɲiŋ kono kiliŋ wo kiliŋ i ye miŋ nata wo moolu ye, a be muruŋ na i faŋo le kaŋ. N be kisa kiliŋ fo fula seyinkaŋ na doroŋ, ŋa n na kuwo tu Ala bulu, n be n tewo fanaŋ siti la, ka a kele, ka a je ka a fo ko i ŋaɲoo miŋ ti, a nene te ke la i la baluwo kono. I la ŋaɲoo be muruŋ na i faŋo le kaŋ. Hani Alkuraanoo faŋo ye a fo, hal jazaa'ul ihsan illa al ihsan. Ko ɲiiɲaa joo maŋ ɲaŋ na ke la feŋ ti, fo a ɲoŋ ɲiiɲaa. Niŋ moo ye i ɲiiɲaa, i maŋ a joo noo, i si a fo a ye ko i niŋ baara. Moolu ye bataa le ke, moolu niyo le bota, moolu taata bunjawoo le to, fo i keta peresidaŋo ti. Bii feere be moolu le samba la ka i parade television ɲaatiŋo la, puru ka i ke moo dooyaariŋolu ti, puru ka i kajafi, i te succeed la, i be fail la le. Aniŋ i ye a ke miŋ fanaŋ kamma, ko puru ɲiŋ wo be se moo ɲambundi wolu la. I si a je niŋ local government karta fayoo siita, i se gaɲi, i te gaɲi la. Because i maŋ wo fii, i maŋ wo baara. Ɲiŋ fondinkewolu minnu be ɲiŋ makaamoo to, minnu be dookuwo la ɲiŋ local government na mayorolu, aniŋ na chairmanolu, i ye dookuwo meŋ ke, kabiriŋ Gambia ye a faŋ soto in the history of this country, a nene maŋ ke. I bee be ɲoo seeyaa la dookuu kendoo la. I ye doolu faŋo taa jee le, doolu bi jee, moolu taa jee. Ala ye meŋ loo wo kaaɲanta. Chairman Bojang ɲolu, meŋ be North Bank, wolu ye dookuwo meŋ ke, i la fankoo be dandiŋ daameŋ, wakiiloolu meŋ ke, puru ka a je ko North Bank a ye ke ɲaaboo dulaa ti, a ye taa ɲaato, wolu warata baake le. Foday Danjo ɲolu, wolu ye meŋ dookuu, puru ɲiŋ bankoo, i la tundoo ye taa ɲaato, i la tundoo moolu ye a loŋ ne. Landing Sanneh ɲolu, wolu ye meŋ dookuu, a siyaata baake le. I ye naa KMC, a doobaa be wolu la dookuwolu, Social media ka wo bondi le, kaatu i be maafeŋo meŋ na, i ye wo opportunity soto le, i ye staffolu fanaŋ soto, puru ka ɲiŋ kuwolu yitandi. Niŋ i bota wo to, i ye naa Banjul, Rohey Malick Lowe, a ye meŋ dookuu, a semboo warata, duniyaa ye a je le. Ite ko i bi naa la puru ka wolu le malundi. Just because i ye a miira ko i be feere la le. I maŋ candidate faŋo soto miŋ ye a loŋ ko a be credible candidate, meŋ si loo noo ɲiŋ moolu kaŋ, ka loo i fee, i ko hani, bari n maŋ moo soto miŋ be loo la i fee, woto n batu ŋa tilimbaliyaa ke, woto n batu ŋa tajirinkeeyaa ke, woto n batu ŋa i ŋaniyoo faŋo le maŋ beteyaa Adama Barrow. Bari i be feere la le. N si wo fo i ye. I be feere la le completely. N bi naa kissa sutuŋ ne fo la doroŋ, ŋa naa kumoo kumfaa. Saayiŋ n si too soto ite niŋ ntelu teema. Doo soto i niŋ Ala fanaŋ teema. Kaatu n te i bula la jee, i ye tilimbaliyaa. I ye a fo ko minnu ye a ke i daa ye, i be ɲiŋ moo kuntaŋolu le minnu taa, i ye i ke i la commissionersolu ti, i ye naa i be sila miŋ, kuma wo kuma i ye a je i be a fo la ntolu la chairmanoo la niŋ i la mayor, n te a ke la. We are not gonna accept that. N be kissa miŋ fo la, kissa koto. Wo lemu Idris, la'natullahi alayhi. A tarata malaayikoolu le kono nuŋ, ko ite tarata nuŋ UDP kono ɲaameŋ. Idris, Ala ye kayiroo bee le ke a ye fanaŋ, ko UDP ye kayiroo bee ke a ye ɲaameŋ. Ala naata, bari a fisiriwaleyata Ala la neemoolu ma, ko i fisiriwaleyata UDP la neemoolu ma ɲaameŋ. Ala ko a ye ko, "Inni ja'ilun fil ardi khalifa." N be jooseeroo le naati la naŋ bankoo kaŋ malaayikoolu bee. Qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima. N te janfa la wo aayoo to baake. Ala ko a ye hani, inni a'lamu ma la ta'lamun. Nte ŋa feŋ ne loŋ ali maŋ meŋ loŋ. Komi UDP-nkoolu ye jikoo soto ɲaameŋ, i fisiriwaleyata wo jikoo to ɲaameŋ. Malaayikoolu bee sujuuta, sonta. Ibliisa a balanta Ala la neemoo la. Kabiriŋ Ala ka a finti a la arijana kono, a ko Ala ye ko, bari i si n joo n na baaroo la, ŋa miŋ ke i ye, n na baara ɲimmaalu. N sujuudee, i ko duniyaa, i te taama la kilometer 1, Ibliisa maŋ sujuudoo boyi Ala ye daamiŋ duniyaa bee kono. Doolu ko nonkoŋ katoo ti jee, doolu ko sibiroo ti jee, a maŋ sujuudoo boyi Ala ye daamiŋ. Kabiriŋ a ko Ala ye ko, i si n joo, ŋa ɲiŋ ɲaa minnu ke, Ala ko a ye ko wolu fanaŋ si baluu fo janniŋ buutuu fewo. N te ɲoo taa la. Adama Barrow, UDP ye miŋ ke ite, ka i bondi kilindiyaa to, ka i bondi baayooyaa to, ka i bondi fooreyaa to, ka i cikandi, ka i ke buuɲaa moo ti, ka i la ofisoo kummaayandi duniyaa bankoo bee kaŋ. Hani i maŋ kuu doo jiibee, i si wo jiibee. A fo ɲiŋ Ala, a keta ɲaa wo ɲaa, Ala taa koolaa. Ɲiŋ ne ye nte keta sababoo ti, nte keta kuwo bee ti jaŋ. Bari i ka keloo declare wolu le kamma, i si malu, i si tiɲaa, i si tenkereŋ, i si nimisa i la baaroo la. I si a fo ko niŋ ŋa a loŋ nuŋ. Because i te wo keloo gaɲee la noo. I maŋ a je i be president yaa la, i maŋ kontaani, i jusoo maŋ laa noo. Woto niŋ Ala si wo ke Ibliisa ye, miŋ balanta Ala ma, hani a la UDP-nkoolu ye faŋ faa, moo faa kuwo le ke ite la. Ite buka i miira noo kunuŋ na ka a fo ko, kunuŋ ɲiŋ ne, ɲiŋ ne ke nte, bari ŋa yamfa. Ite wo kafoo, moolu miŋ ye wo kafoo koŋ, moolu miŋ ye wo kafoo jawuyaa, ite ko i bi naa sii la wolu le la, ka a fo ko, i wolu le bi naa ntolu dooyaa, ntelu ŋa soŋ wo la. Kaburoo le fisiyaata ntelu ye wo ti. Ite maŋ wo loŋ. Ka a fo ko, niŋ ite buka malu, kuu buka ite malu, ntelu ka malu le, kuu ka ntelu malu le. Ntelu te soŋ na ka a fo moo ye naa, i ye ka a fo i be maloo tiliŋ na ntelu la. Niŋ ŋa a fo ka a fo ko kuu buka i malu, m maŋ a fo ko ŋendiroo lem. Ka a fo kuu ka ntelu malu le. Ntelu ka malu le. Ntelu buka lafi dooyaa kuwolu la. Ite wo moolu naata le ka a fo i be ntolu dooyaa la, m be jee le fo kaŋ. Ntelu te soŋ na wo la. We would prefer something else than that. M be miŋ kissa labaŋo miŋ fo la, moo bee si yamfa n ye wo kissa la, wo lem Omar bun Hattab aniŋ Abubakar Siddiq, daala waaliyo nene dunta i teema le. Kissa ye a yitandi, Bari i ye a yitandi ka a fo ko joŋyaa to, Abubakar Siddiq, wo le boyita Umaru kaŋ. Bari Umaru maŋ sabari, a taata a ye a fo n kiilaa ye sallallahu alaihi wasallam. Kabiriŋ a ye a fo n kiilaa ye sallallahu alaihi wasallam, a ye a la kumoo senkaŋ, ɲiŋ doo fanaŋ ye a taa senkaŋ. A ko a ye kabiriŋ a ko i ye yamfa a ye, i ɲanta yamfa la a ye le. I ɲanta yamfa la a ye le. Anduŋ, nte ɲiŋ dooyaa la noo de. Nte Abubakar Siddiq dooyaa la noo ite ye. Kaatu muŋ kamma, kabiriŋ a be koleyaariŋ, Abubakar Siddiq le loota nte fee. Kabiriŋ moo bee ye i bo n to ko n te ke la feŋ ti, ɲiŋ ne loota nte fee. Kabiriŋ i ye m bayi, n dunta bere kuwolu kono, n niŋ ɲiŋ ne dunta jee. Kabiriŋ bere kuwo kono, a foloo le ye a siŋo dundi jee ka a je ko, niŋ feŋ, daafeŋo be moo kiŋ na, saa be moo kiŋ na, a si ate foloo kiŋ. Wo kamma n te a dooyaa la i ye. Moo kendoolu ka maa wo ɲaama, i niŋ minnu ye seeroo teyi kunuŋ. I si a fo ko, a keta ɲaa wo ɲaa de, ɲiŋ UDP-nkoolu, a lafita puru ŋa kuwo miŋ ke, n te a ke la i la. Kaatu i loota n ɲe daameŋ. Soko i maŋ feŋ feŋ ke i la. Ite ko ko i be boyi la le. I ko i ko feeroo fele i be miŋ ke la puru i ye i tenkereŋ. Ntelu te soŋ na wo la. M bee le be baŋ na fereŋ. Bari ɲiŋ commission te i daa diyaa ɲe kumoo fo la ntelu ye. Niŋ i ye a fo, niŋ i ko i be commission ke la wo la, m be a fo la n na mayor niŋ chairman ye walk out from that commission. Niŋ i be miŋ muta la, i ye i muta, niŋ i be miŋ faa la, i ye i faa. Niŋ i taata commission to sat, i siita commission to, commission maŋ taa ɲiŋ tiliŋo la, a maŋ taa tooɲaa la. Fo a be ke la witch hunting ne ti, kajafiroo aniŋ dooyaaroo, wo moolu te ntelu dooyaa la. So wo fo i ye. Wolu te ntelu dooyaa la, ŋa so wo la. Niŋ ɲiŋ be kesoo fayi la, i ye a fayi. Bari wo te ntelu mayor te sii la wo to, i be dooyaa la, i be daa diyaa ɲe kumoo fo la, wo te ke la. Niŋ a je commission naata naŋ, a la ntelu maŋ sila feŋ wo feŋ na, kaatu wo moolu le tilinta ite ti. Ite mu worotoo le ti. Ite mu muntayiga le ti. Ite mu moo tilimbaloo le ti. Ite maŋ Ala loŋ. Ite maŋ kuluŋ loŋ. Ite maŋ ɲiiɲaa loŋ. Ite mu fisiriwallewo le ti. Ite mu fisiriwallewo le ti, ite Adama Barrow. I ɲoŋ fisiriwallewo, Ala maŋ a dedaa. Ite maŋ Alkuraanoo karaŋ. Ite maŋ feŋ karaŋ. Ite maŋ taarikoo loŋ. Ite maŋ ɲiiɲaa loŋ. Ite maŋ buuɲaa loŋ. Maa ite bota muntoo le. Bari Gambia diŋ kendoo buka maa teyi, ite ka maa ɲaameŋ. Wassalam. Assalamu alaikum, Bai Sankare Fans Club. Assalamu alaikum, Soninkara Bantaba. Ali baadiŋmaa le mu Ousainou Bai Sankare, Spain, Barcelona. Alhamdulillahi, m be jumaa le nooma, meŋ keta n na kotoomaa ti Bakary Jaaju, meŋ be siiriŋ Amerika, i ka dulaa meŋ kumandi New York. Aniŋ n teerimaa, n dookuuɲoo, meŋ keta Barrow Media Empowerment la founder ti, meŋ keta Yankuba Danfa. Alhamdulillahi, ali be kumakaŋolu mennu fo la about National People Party. Yoo, meŋ keta diyaamuta Sirifo Sonko la kuwo to. Yoo, n na kumoo te jamfa noo la jee baake. Kaatu Sirifo Sonko, a maŋ ke Sirifo Sonko dammaŋ ti, n naata n kotomaa fanaŋ moyi meŋ keta Bakary Jaaju, a diyaamuta n na former Honorable Sami Mentereng, ka a fo a ye ko Honorable Baba Galle Jallow Sabarda, ŋaniya senema. I ye a loŋ ali be ɲiŋ miŋ bee fo la tuu. Ali kana moo moo blame. President Barrow, ali ɲanta ka wo le blame. President Barrow, ate le lafita ka NPP tee, anduŋ a ye NPP tee le already ka paree a bala. Because muŋ ne mu, a maŋ laa, ali maŋ meŋ understand, President Barrow maŋ laa moo moo la, mennu ye a loŋ ko aniŋ mennu bota naŋ UDP, i ye NPP loo, a maŋ laa wolu la koteke. I ye a loŋ, ali be wolu le ŋunuŋunoo la. Bari a maŋ jara ŋunuŋunu la, ali ŋa tooɲaa fo ɲoo ye. Président Barrow niŋ feŋ feŋ bota naŋ UDP, i kafuta a ma NPP kono, aniŋ mennu ye a loŋ ko, i ye mennu baa nene a nooma, i mennu, moo wo moo le mu wo ti de, i ye a loŋ ko i bota UDP le, i mu UDP founder le ti. Président Barrow bii, a maŋ laa i la, a be dimoo to le. Wo le mu Président Barrow, wo le mu a la problème ti. I la koridaa kono, kuwo bee ka ke jee, kaleroolu be tee kaŋ, saajiyoolu be domoroo ke la jee, ninsoolu be sansaŋo fara kaŋ, ite be deeriŋ. Ite a loŋ ko i la koridaa le mu jaŋ ti, i be deeriŋ doroŋ. I si a loŋ ko hani wo saajiyoo la sansaŋ faroo, a diyaata i ye le. Mister Jarju, Sherifa Sonko is hero. Because Sherifa Sonko, ate le foloo, foloo, foloo ye a la foroyaa kantaŋ. Nte de, ŋa Sherifa Sonko loŋ baake le. Kaatu i ka meŋ fo a la political career la system, a maŋ ke poromoo ti. Moo te duniyaa kono jaŋ, i si a fo ko ite niŋ musoo te kafu la. Kaatu annabiyomoo maŋ tara keeriŋ, a bee ye musoo futu le, niŋ a maŋ tara Nabillahi Isa dammaŋ ne maŋ futu. So, a la musoo kuu poromoo, wo maŋ a tinna komi, just like, i ko i be a konnanteyaa la kaŋ, nafaa te a la. Because ate taa le likita. Bari doolu ka ke duuma, niŋ wolu likita luŋ wo luŋ, wo luŋo la NPP jajaata le hani Sise Kili daajiyo la. I ye a loŋ, ali ŋa tooɲaa fo ɲoo ye. Kabiriŋ President Barrow winta 2020, 2021. Kabiriŋ President Barrow winta, kabiriŋ a taata Independence Stadium to, kabiriŋ a maŋ sport fenkoo dii doroŋ, a maŋ a la propose to karaŋ, ŋa a loŋ ne ko janfaa le be jee. Yaya Jammeh niŋ a la dinkuriyaa bee, Yaya Jammeh niŋ a la moodalaa bee, Yaya Jammeh la daaji ka kentaŋ tomboo bee, Yaya Jammeh a la moolu, a ye wolu loŋ ne de. A la supporters mennu be loo la a nooma, a ye wolu loŋ ne. Bari President Barrow maŋ laa ntolu la koteke de. No matter what, feŋ feŋ mu UDP nkoo le ti, i bota UDP, i ye a bula President Barrow nooma, i ye a maakoyi. A maŋ laa i la. A juubee. Ntolu meŋ bota UDP naata, a ye jamaa le bula palaasi kumaariŋo la jaŋ. Nte nene maŋ a je. Palaasi kumaariŋo, a ye jamaa le bula palaasi kumaariŋo la. N maŋ a je. Kabiriŋ individual mennu ye a loŋ ko i cross kapeta, i taata NPP. UDP nkoolu ye i baa neni, i ye i faa neni, i ye daajikoo bee laa i kaŋ. Kabiriŋ i foota i la siiraŋo la, a ye muŋ ne ke? A ko niŋ i ye a je i be a fo la ko hakkadimmoo si mee muumee faŋo le bondi Gambia. A ye Seeku Umaru samba Maroc. A ye Seeku Jaaju samba meŋ na fo Mauritanie le ma. A ye bee fayiŋ fayiŋ bankoo kono. Niŋ i ye a je a sunkanta, n kana te i bala le. Niŋ i ye a je i be a fo la ko n sunkanta, ŋa a tara niŋ i be n bala le. Bari niŋ i maŋ tara n bala, i ye a loŋ i te n na sunkaŋo loŋ na. N be jikiriŋ meŋ na, meŋ ye a loŋ ko n ko wolu le mu n na moo kendoolu ti, n na UDP nka keebaalu ye a loŋ ko, mennu foloo foloo cross kapeta, i naata i ye ntolu fanaŋ neenee, i ye n dundi a la President Barrow la jaloo kono. Jamaalu ɲolu le mu wo ti, Alkali Konte, Isiaka Jatta. Kabiriŋ wolu futata State House to, i ko a ye ko duniyaa danta jaŋ ne. Bituŋ, itolu fanaŋ, i ɲerenta ntolu la. Ka a fo ko n na dindiŋolu mennu ye a loŋ ko i be UDP, n na dindiŋolu mennu be UDP, n batu ŋa feere ke ŋa palaasoo dii i la, walla ŋa i dulaa to, dulaa meŋ ŋa a loŋ ko n si siimaayaa noo daameŋ to. I maŋ soŋ wo la de. Itelu wo bayi, yes, Sir Excellency, Honorable, Honorable ye kuma la doroŋ, yes, Sir Excellency, President Barrow, bituŋ wii Barrow be kuma la doroŋ. Bari ali maŋ meŋ understand, ali ŋa wo le fo. Feŋ feŋ be UDP, i bota UDP, i taata NPP, i si hakkiloo tu de. Ɲiŋ mu ɲoo fo kalamaa le ti de. President Barrow maŋ laa ntolu la bii, a maŋ laa ntolu la saama, anduŋ a ye ntolu ke jooraŋo le ti. A ye muŋ palaasi jimmaa dii ntolu la, ali a fo ko. Kabiriŋ jaŋ yeloo ka funti, President Barrow Lamin Caam loŋ. Ɲiŋ Lamin Caam, kabiriŋ i ye Ousainou Darboe ɲolu bee muta. Ɲiŋ Lamin Caam le, Mansa Sumare ɲolu. Nte Ousainou Bai Sankare fanaŋ be wolu le kono. Bon, nte palaasi kuwo nte maŋ, ŋa a loŋ nte ko n maŋ suula palaasi la. Kaatu kabiriŋ Faroronkoolu ye nte bula i la wo ɲiŋ caamaniyaa la, jukujuko siyaata, i ka musundiŋolu le bula nte la ko nte cale. Ŋa a juubee ɲiŋ be ɲaameŋ to, nte ɲiŋ palaasi kuwo maŋ nte feŋ ke. Ɲiŋ palaasoo maŋ nte nafaa. N ko n batu ŋa feere ke, because niŋ n resign ta, i kana feŋ ke, i maŋ a je, i ye palaasoo dii Ousainou Bai Sankare la, a resign ta, n ko n batu ŋa kuriyaa ke. Niŋ ŋa kuu ke doroŋ, wo be toora le, itelu faŋo be a fo la ko saayiŋ, n batu ŋa a bondi jee. I ko haa, vote no confidence. Komi Mandinkoolu ye meŋ fo, sumuna ye i muta, kamoro taa ye i muta jee. I taata sumuna, buwoo ye i muta jee. Wo maŋ ke Ala tentoo ti. Wo maŋ ke Ala tentoo ti. So, a ye a tara nte lafita ka taa le faŋ. Bari n maŋ a loŋ n be taa noo la ɲaadii le. N ko n batu ŋa a juubee, because n ye support, i maŋ n na ɲiŋ ɲaa joo. Sanji 15 le ŋa muru na daa, ŋa muru baŋ. Niŋ mennu ye kurukuroo ke. Ntelu barata Président Barrow le. Président Barrow maŋ UDP muta feŋ ti. Because a lafita meŋ na, a maŋ laa ntolu la koteŋ. Because mennu ka meŋ fo less than 10 kila, a lafita ka UDP le destroy baŋ. UDP ka a ke history bankoo kaŋ, a lafita wo le la de. Because ntolu meŋ ŋa a loŋ ko n funtita UDP, n ka futa a la, n ka a je ko politikoo be teŋ ne, ŋa UDP nkoolu kelendi, ɲiŋ ye ɲoo baa neni, ɲiŋ ye ɲoo faa neni, bii zero. A ye doolu ke deputy speaker maa de. Sidi Njie, Sidi Njie muŋ ne ke, Sidi Njie le loota jaŋ ko Président Barrow te kali la jaŋ. A ko a te kali la jaŋ, a maŋ kali jaŋ de, a te kali Banta le. Bii ate le mu deputy speaker maa ti. Ye, majority leader, Fabakary Tombong Jatta, ŋa a loŋ ko Foba kay, niŋ i ka a la too faŋo fo nte, Fabakary Tombong Jatta, Kekendo, Jato, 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 Jato. I ye wolu le bee fo la, ate le mu speaker ti. La ilaha illallah. N na Mandinka taaroo fo la, n na kiyanko. Bon, ate kabiriŋ Mande loota luŋ meŋ to, a la taarikoo bee be a bulu, wo le mu Fabu Sane ti. Ate meŋ ŋa a loŋ ka Mandinka taarikoo yaa fo. Ali ŋa Mandinkayaa faasaa. Mandinkayaa be teŋ ne, a ko n ye ko matu. Niŋ i ye a je i ye Manden taarikoo fo Kiyaŋ niŋ Brikama teema, walla Kiyaŋ niŋ Komogu Jur teema, n batu ɲiŋ samba Araaboolu yaa. Ŋa a miira niŋ i taata Araaboolu yaa, wolu le taarikoo loŋ ka tambi ite ti. A ye Fabu fo cuk, a ye wo samba Araaboolu yaa. Yoo, Alkali Kante, bituŋ, wo ma, honorable, honorable. A ko n batu n be kuu ke la wo la. N batu ŋa wo samba Turki. Banku jarajaroo be daameŋ to. Alkali Kante, a ye wo samba Turki. Ye, Koto Siyaka be mu Koto Siyaka ti. De, ate le mu special advisor ti. Ate le mu CMC ti. A ko n ye ko n batu ŋa wo samba Russia. A ye wo samba Russia. Saayiŋ Sekouba Jarju. Seku Maro. Feŋ feŋ mu Mandinka diŋo le ti meŋ ŋa a loŋ ko, i ko i bota UDP le, i ko i be feŋ le, i be mala doroŋ, a ka i samba le. Ali ŋa tooɲaa fo ɲoo ye de. Niŋ n maŋ tooɲaa fo ɲoo ye, n be fani, ali ŋa tooɲaa fo ɲoo ye de. NPP bii, i maŋ a je bii, that candidate, independent candidate siyaata. Independent candidate siyaata. Saayiŋ a ye muŋ ne ke? Ntolu Sarakuloolu, a ye ntolu ke tilikandi faloo. I ye a loŋ i ye tilikandi faloo je, bii, i ye taa Badugu, ite, moo wo moo te a la faloo la dulaa loŋ na. I ye a loŋ tilikandi faloo, i buka a la dulaa loŋ de. Bari samaa foloo be ɲoo la, bup, hani feŋ na faloo be siŋ kati doroŋ, wo niŋ bori baa be kana. Ousainou Bai Sankara le mu. N koto Bakary. Yankuba Danfa. Sirifo la dookuwo te, Sirifo ye dookuwo ke le, Sirifo a ye ɲiiɲaa le joo. Because niŋ i ye a je bii Brikama, bii niŋ i ye a je a maŋ NPP sembentiyandi Brikama, because of a maŋ lafi poromoo la. A juubee Talibou ɲolu ye meŋ ke, i ye salary londi i la parti moolu bee tu. Bari Sirifo Sonko maŋ wo ke de. Nte de, a maŋ feŋ dii nte la de. Bon, niŋ ŋa a fo, i si a fo ko haa, Sirifo Sonko ye feŋ ne dii nte la. Nte, kabiriŋ Sirifo Sonko siita a la ɲiŋ kansuliyaa la, fo a la mandaa banta tak. Ŋa a miira masikoo, a wulita corona time o de. Anoo faŋo m be siiriŋ dulaa doo to doroŋ, n na baduŋ doo la, a ko n ye ko, taa caaman ne kontoŋ, taa caaman ne kontoŋ, n ko a ye a loŋ batu, niŋ moo ye nte je, n be duŋ na jaŋ koteŋ. I kana a miira komi Sirifo Sonko le ka nte bula ɲiŋ kuma karantaŋ fo la, walla n ka kuma karantaŋolu le fo, walla Sirifo Sonko le ka n bula moolu la. N ko a ye a maŋ jari, i ko non, non, taa kontoŋ doroŋ, taa kontoŋ doroŋ. N taata ŋa a kontoŋ, kabiriŋ ŋa a kontoŋ a la office kono de, n be taa kaŋ de masikoo. N maŋ a loŋ fo bisi baa masikoo. Masikoo saba. Wo le tinna ŋa kiliŋ dii wo jee la. N na baduŋ ko ŋa kiliŋ dii wo la. N be taa ŋa kiliŋ bula n na motoo kono pour recharge. A banta. Sirifo Sonko, baaɲondiroo meŋ ka a la. Hani bii bii a la ɲiŋ musuku poromoo miŋ, i ka ɲiŋ musuku poromoo miŋ fo doroŋ, because muŋ ne mu, niŋ a be UDP, i be a ke la kaleeroo kono, i ye a daa bitiŋ. I ye a daa bitiŋ, moo te a moyi la. Moo te a moyi la. Jeeroo meŋ ka ke UDP, a te ke la dulaa to. Bari itelu taa buka fo de. Bari niŋ i ye a je i be ntelu kelendi kaŋ, because President Barrow ye ntelu jamfa le. Ali ŋa tooɲaa fo ɲoo ye. Niŋ meŋ maŋ tooɲaa fo, i be faniyaa le fo la. Parti ɲiŋ be ɲaameŋ to bii, wallahi. I ye a loŋ n nene ɲiŋ kumoo fo, Lamin Caam ko n ye ko n kana wo kumoo fo. N ka a fo ŋa ɲiŋ parti ɲiŋ taa ŋa a waafu. Niŋ n maŋ ɲiŋ parti waafu, n be naa a fo la le de. Bari niŋ ŋa a waafu, moo wo moo ye bataa meŋ ke, maybe niŋ ŋa a debate, maybe moo wo moo be 2000 soto la le, walla 3000. Bari i ye a loŋ Lamin Caam ko n ye ko, a ko n ye ko ka kana ɲiŋ kumoo fo. Ka kana a fo, a bila. Ntelu maŋ bataa meŋ bee ke, President Barrow ka naa muŋ ne ke? Ka taa moo ye a loŋ ko i maŋ bataa ke, mennu ye i baa neni, mennu ko i te kali la jee, mennu ko i be i faa la. Ntelu ŋa President Barrow borindi suutoo niŋ tiliboloo niŋ feŋo, ka a boriŋ borindi, ka a maabo maabo dulaa to, jonkoŋo pour jonkoŋo, buŋo pour buŋo, laaraŋo pour laaraŋ daa koto, feŋo pour kono koto, fo a taata Dakar, Mali, Dakar, fo i ye a kalindi. A ko a niŋ wolu le mu teeri ti. A ko wolu le ye ate kanu. So ntolu meŋ ŋa wo bee ke a ye, ntolu mu moo fufaalatoo le ti, ntolu mu moo kuntaŋo le ti. Honorable Baba Galle fele. Saameŋ meŋ tere. Niŋ luŋ doo nene ye a kumoo fo keebaa doo le jee. Kabiriŋ ŋa a la kumoo fo, a ko, haa, i ye a loŋ Baba Galle la kuwo, i ka a dammoo le pile. N ko a ye moo la dammoo pile, wo niŋ a la politiki carrière, wo muŋ kiliŋ ti? Ɲankumoo taamaɲaa, aniŋ a ɲinamina ɲoo, i maŋ ke kiliŋ ti. Kala ɲiŋ kuu siifaa ke moo, a keta ɲaa wo ɲaa, governoolu ye a bee ke ne. N ko boŋ ntelu la Basse ye wo bee ke, Basse mu, hani ŋa jee too la, you know, hani ŋa Basse bondi jee, ŋa a ke capital of Fulube. Haa, kaatu governor fuloo loŋ, deputy governor fuloo loŋ, commissioner fuloo loŋ, a bee fuloo fuloo. Ntelu Sarakuloolu meŋ ye a loŋ ko n be wuula nooma doroŋ, wii baro, wii baro. Na kodi baa be kii la doroŋ, miliyoŋolu be dii kaŋ, T-shirtolu be print kaŋ, a ye muŋ place dii moolu la? Ntelu Sarakuloolu, a ye muŋ place dii jumaa la? Musa Barrow meŋ ŋa a loŋ ko n be jiki la naŋ, the Minister of Land. A ko n batu ŋa fenkoo bondi jee. A ye APRC nkolu le ke jee, meŋ keta Abba Sanyang. A ye wo ke jee. Haa. Saayiŋ, feŋ feŋ mu place kumbaariŋo ti doroŋ, meŋ ye a loŋ ko i ko i be a faa la, a ye wolu le bula wo place to. Hani ɲiŋ vice president ye a faŋo juubee. I ye a loŋ i ye a fo jee, ka a fo n ye ko haa, i ko a ka Seedy Njie taa, n ko ɲiŋ buka Seedy Njie taa, ɲiŋ be fuloo taa la. I ko hani, hani, n ko billahi, ɲiŋ be fuloo taa la. Yeah. Donc, Sabally, waati jumaa le wo naata? Wo la formation ko fele bii. Waati jumaa le wo naata? Donc, Sabally be, ate le mu GDC. Kabiriŋ a bota naŋ GDC a naata, suuku siŋata ɲoolu le. Hani kiliŋ a maŋ place kiliŋ dii wolu la. Kebba Lamfo Mala, nominated member. Maimuna Ceesay Darboe, nominated member. Farmata Jawara, nominated member. Because a ye wolu bula parliament kono puru wolu ye taa kurufeɲoo faa jee. Haa, wolu ye taa kurufeɲoo faa jee. I maŋ a je a maŋ kool ma, kaleeroo maŋ kandi faŋ, Farmata Jawara ka a fo Sumala Sare. A ka a ko Sumala Sare. Kaleeroo maŋ kandi foloo. Ali ŋa n na hakkiloo tu de. Ali ɲanta ka kuni de. Ntelu UDP nkoolu mennu ye a loŋ ko n be NPP kono. Ŋa kuni de. Ŋa kuni de. Niŋ n maŋ kuni, niŋ n maŋ kuni, wallahi, kuu le be n soto la meŋ ŋa a loŋ ko a be dangerous. Bari ɲiŋ election, ɲiŋ council election ŋa a yitandi President Barrow la ko i maŋ laa ntolu la, ntolu fanaŋ maŋ laa i la. Ŋa n na tewo siti. Ŋa moo doo le moyi ko moo kuma karantaŋ doo fo la House of Commons, a ko, haa, hani President Barrow foota West Coast la, no problem. Hani President Barrow foota KMC la, no problem. Hani President Barrow foota Banjul la, no problem. Government is government. Hani kadi government be taa la. N ko a ye karambaliyaa mu formal. M maŋ a loŋ fo i ye tayi le saba baŋ, fo a ye ataayaa miŋ be a doosi taa baŋ. N ŋa a miira wo faŋo maŋ mansakundaa faŋo tarambuloo loŋ. Woto ite la jaatoo be kendeyaariŋ, i la jaatoo be kendeyaariŋ, that mean a maŋ jari i ye kurutoo duŋ. I ɲanta funti la banta le. Kaatu jaata kendeyaa niŋ kurutu dumbaliyaa, i maŋ ke kiliŋ ti. Niŋ i ye a je government la kurutoo mu ɲiŋ ne ti. Hani i la jaatoo be kendeyaariŋ ɲaa wo ɲaa, niŋ i maŋ kurutoo duŋ, i be a fo la i maŋ kendeyaa. Woto mansakunda keta ɲiŋ mansakunda ti ɲaa wo ɲaa, niŋ i maŋ kansuloolu soto, i maŋ meyoolu soto, woto i la mansakunda maŋ daafaa. A maŋ daafaa. So, ɲiŋ i ka wo kuu siifaalu le fo a ye de, ka mislead, ka kumoolu bee fo a ma. I ka wo kumoolu le fo a ye doroŋ, ka mislead President Barrow, a be meŋ bee fo kaŋ, a maŋ laa n na, surtout atolu Mandinkoolu. I maŋ a je, a ye ɲiŋ Mandinka dindiŋolu le fandi media kono. A je telecommunication. Wuloo be kuma la, breaking news, breaking news, breaking news. Ite le faamaa ye i dundi karaŋo to. I faamaa ye i dundi karaŋo to. A ye i la school fees joo from grade 1 to grade 12. Ite maŋ tara feŋ feŋ na, niŋ a maŋ tara breaking news. Niŋ i ye pooliroo meŋ je doroŋ, i ye wo nataal, i ye a samba President Barrow, ka a fo President Barrow la dookuwo le mu ɲiŋ ti. Niŋ hani jaata ɲanta meŋ ke la, a bee keta breaking news ti. Fondinkee jelu le be siiriŋ ɲiŋ biroo kono, kabiriŋ somandaa i be siiriŋ biroo kono, dookuu maŋ soto. Anduŋ dookuwo be keriŋ dulaa bee to, President Barrow maŋ lafi ka i employ. Place jamaa le be jaŋ. Yaya Jammeh naa la Yaya Jammeh yaa bee niŋ a winta, a ka a la moolu loŋ ne de. Bari nte ŋa a je NPP le, niŋ i batata NPP, i batata, i batata, i batata, i batata, i ye i poɲe. Mennu ye a loŋ ko i naata saayiŋ, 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 i ye jiyo dii i la. I ye jiyo dii i la. Luŋ doo niŋ moo be diyaamu la, a be kuma konto, n ko a ye, hee, n ko a ye, la ilaha illallah. N ko a ye, niŋ i ye a je ɲeo be jiyo kono, baa jiyo kono, a ka ate liyo le miŋ bii. I kana liyo blame de. Ɲeo ka sisoo konkoŋ, ɲeo ka sisoo konkoŋ ka a fo bii ŋa liyo le miŋ, ŋa liyo le miŋ. Janniŋ i be ɲeo blame la, meŋ taata liyo palaatoo kuu baa kono, wo le ɲini foloo. Janniŋ i be a fo la ko, ɲeo be a fo la ko a ye liyo le miŋ. Mais jumaa le liyo palaatoo kuu baa kono? Nte doolu, nte, I don't care. Place kuu niŋ kiribi karawa, nte ko nte maŋ kummaayaa. Memba Drammeh ye meŋ fo Sirifo Sonko ye, Sirifo Sonko niŋ nte mu ite ti, it's better than i ye faŋ Amadou Niass, Amadou Jite, kana i faŋ batandi. Niŋ i be taa loo la independent candidate, taa loo independent candidate. Amadou Jite, kana i faŋ batandi, kana taa PMI. I be boyindi la jee le, taa independent candidate loo saayiŋ saayiŋ. Niŋ i be sumbuloo meŋ daa la, i ye a sumbuloo daa, i te kututa noo la jee. Sirifo Sonko, komi NPP la NPP, n ka a ye a loŋ doroŋ. Aniŋ NPP, komi n ye meŋ fo la, naafikoolu niŋ sulu saajimaa niŋ wuliyaa foo, wo le be jee. N'o te, moo maŋ ɲaŋ noo la Sirifo Sonko fee. Parce que Sirifo Sonko ye a dookuu le, Sirifo Sonko ye a kata ɲiŋ bankoo kaŋ ne. Bon, i ka ɲiŋ ne fo ko, haa, i ye a loŋ i ye Sirifo Sonko niŋ musoo muta, a ka a fo ko, baby, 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 baby. Musoo, musoo be dina. Jumaa be duniyaa kono i buka maaroo ke? Maaroo, maaroo dammaa ne. Wo mu a la personal attack le. Because a la personal issue. Because moo wo moo ko a ye kodoo suuɲaa Brikama Area Council. Nte maŋ wo moyi. Nene maŋ a moyi, i ko a ɲapita musoo ɲiŋ kaŋ, aniŋ musoo ɲiŋ be honeymoon talk ne la. Honeymoon, i be kanu kacaa la. Wo mu moo bee le ti. So, kuwo meŋ maŋ Sirifo Sonko la musoo toora, a be atolu toora muŋ ne la, niŋ a tara naafikiyaa te jee? Kuwo meŋ maŋ Sirifo Sonko la musoo toora. Kaatu niŋ a ye Sirifo Sonko la musoo, wo ɲanta kuwo ɲiŋ dimi la. Bari ŋa meŋ fo NPP, niŋ m maŋ ɲiŋ naafikiyaa bula, niŋ m maŋ ɲiŋ naafikiyaa bula, NPP, no, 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 no. I la duwaawo jaabita le de. Haa, i ye a loŋ ŋa, ali m maakoyi saatee meŋ loŋ, m maŋ a ɲaa soto. Wo le be a tee la. NPP right now, m maŋ a je. Haa, NPP siimaayaa te jee de. Siimaayaa, wo te jee. Ali ŋa a juubee ɲiŋ council election to. I ye a loŋ kabiriŋ nte be Fara to jee, ŋa a je le i ko Kribi Karaba, i be feŋke la, n ko a ye n ko, moo doo fanaŋ feŋke la, Aliou Ba, ate ma, a be a la ticaayaa la, ate be ticaa le ti, ticaa, a ka karandiroo ke. Bii m maŋ bula karandiroo la, a be wo karandiroo la, a ko ate fanaŋ be bo la wo to saayiŋ, a ko a be taa la council ti. N ko a ye n ko, sabari. N ko a ye n ko jamfaa be jee le. A maŋ soŋ. N ko a ye NPP. Anduŋ NPP wo, niŋ a be bee ɲiŋ dukuduko bee mu ɲaatonkoo le ti. Ɲiŋ dukuduko, ɲiŋ sulu saajimaa, ɲiŋ kabudu bee ɲaatonkoo. A bee kabudu kabudu le. I ye NPP kudeŋ, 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 kudeŋ ne. Saamu naani. Haa. Lamin Caam, barakoo dammaa ne be a ye jee de. Bee ka ɲiŋ ne fo, i la wo kulubaliyaa diyaamoo, haa, nte ŋa moo, ŋa n na député winindi le, nte presidential election, n winita n na dulaa to. I winita i la dulaa to, moo, i la business la. Te niŋ i be a fo la ko, ite winita i la dulaa, jumaa le President Barrow siindi? Kaatu, finkinte janniŋ i be a samba la saloŋ kono ka a makereŋ. Koo ke a la domoroo la foloo, wo le be a wati la. Niŋ i ye koo ke a la domoroo la, wo le be a wati la. Bari niŋ i ye finkinte samba saloŋ kono, i ye a makereŋ, i ye a debe, i ye a kuŋo koto, a be a loŋ na le fo a ɲiiɲeta fo a maŋ ɲiiɲa. Bari niŋ i ye koo ke a la domoroo la, a be a loŋ na le fo koo ye a sii, fo koo maŋ a sii. You know why? President Barrow suulata maakoyiroo la taa meŋ to, President Barrow siilata 2016 le la. Atelu la maakoyiroo a suulata wo le la, bari saayiŋ atelu la maakoyiroo nte wo ti. Kaatu moolu kuntuta atelu le ti, TRRC loota jaŋ ne. Kabiriŋ TRRC loota muŋ ne keta jee? So, mennu ye a loŋ ko, a ye mennu feeboo, a ye wolu kata mafaŋ na, a maŋ mennu feeboo, a ye wolu jiidi dookuwo la. Moo jamaa le jiita dookuwo la. Meŋ ŋa a loŋ ko i maŋ kuu ke. I maŋ feŋ ne ke. Niŋ i ye a fo i ka ɲiŋ dindiŋ mereŋolu le je, mennu ye a loŋ ko i niŋ mennu baamaa be tantaŋ koso la geregere santo, wolu ye naa wuli ka a fo ko itelu ka luwaa le yitandi ite la. Wo nonsense luwaa. N ko kunoo na dampaŋo meŋ ŋa a wati moo be wo loŋ. President Barrow lafita jii la le, a maŋ a loŋ a be jii la ɲaadii le, so a ka bee moyi. Bari nte be meŋ fo la, ali la ɲiŋ Mandinka dindiŋolu de. Mandinka dindiŋolu mennu be NPP, i si hakkiloo tu de. I si hakkiloo tu, i te palaasoo soto la, i te la breaking news. I la breaking news te a tinna i ye palaasoo soto. I la break, because i ka ɲiŋ kodi ɲiŋo meŋ dii i la 5000, 10,000, wo maŋ ke kodi ti. Wo maŋ ke kodi ti. Bii, 10,000 niŋ wo futata, niŋ i ye Pampers paketo bondi jee, i ye dindiŋo la domoroo bondi jee, muŋ ne be tu la i bulu? Gambia la kodoo keta tissue paper ti. Moo be kela fansuŋ, fansuŋ, price te keeriŋ, feŋ feŋ te keeriŋ. Saayiŋ muŋ ne ke? Ali a juubee, feŋ feŋ mu palaasi kumbaariŋo le ti. Meŋ ŋa a loŋ ko palaasi kumbaariŋo kende kende, a juubee, niŋ a tara moo be jee. Ite, a te jee. Niŋ i ye a fo, i si a fo ko haa, Bai Sankare, teŋ niŋ teŋ, a parta teŋ, Bakary Jaaju, i la haajoo to. Mini, mini, tafale, tafale. Tooɲaa le be labaŋ na. Yoo, ntolu Bai Sankare, i ko niŋ jatoo be dandaŋo to. Ɲusu kooritiyo niŋ a ka silanta, moolu be a la jiki la wo to. Saaji kooritiyo, baa kooritiyo, bari sise buntinkoo ka ko ate silanta jatoo la. Wo mu faniyaa le moo ti. Ka balibaliyaa la dundaa kono. Bari jatoo fanaŋ na haaju maŋ tara sise na bee la. Nte be meŋ fo la ali ye doroŋ, ali ŋa ɲoo muta, ntolu meŋ bota UDP, ŋa n dampaŋolu weere, ŋa ɲoo employ, ŋa a loŋ. Because ɲiŋ moo kuntaŋo, i niŋ i be siiriŋ i ka UDP neni. I ka party meŋ neni, i be a loŋ ko, a buka i ka i faamaa le neni. Kaatu wo party ɲiŋ ne ite waafi, wo party ɲiŋ ne ite wuluu. I wuluuta wo party le kono. Niŋ ite ka moolu je, NDC faŋo kono, n ka sii le, wo doolu bi la, doolu ka a fo ko, haa, UDP maŋ a faŋ loŋ. Nte nene maŋ tara UDP faŋ. Nene maŋ tara UDP faŋ. I ka wo kuma siifaalu le fo. So that means, ite be faŋo siiriŋ, because wo mu faanendiroo le ti. Nte ka moo je NPP, n ka diŋo meŋ ŋa a loŋ ko a be NPP neni kaŋ, because a be UDP neni kaŋ, that's because i ka i faa le neni. Because ite ye a loŋ ne ko UDP, ntolu bee kuluuta UDP le kono. And President Barrow fanaŋ tarata UDP le kono. Niŋ i ye a je President Barrow, i be a bula la President Barrow nooma, UDP nkoolu le ye a kurukuru. Party ɲoo maŋ kurukuru, UDP lemu. Niŋ i ye a je a winta fo a tambita, a loŋ ko ka a fo ko Ala la keeroo le ye a tambi, bari a fanaŋ sababoo soto doroŋ. Musoo niŋ a faata, i ka muŋ ne, i ka a fo ko a keemaa le. Niŋ a keemaa taata, i be a fo la, a kee kotoo mu kaari le ti. A kee kotoo mu kaari le ti. Bari niŋ i ko i be diyaamu la, i si kumoo bee fo i ma. Moolu si i fenke le, kulubaliyaa be fenke le, ite i be i la life bee ke la ɲiŋ break news le. Doolu la break news ye a nafaa le de. Like Pa Jan, Banjang. Pa Jan la, la ilaha illallah, wo la break news ye a nafaa de. Kaatu a ye feŋ ne soto duniyaa kono, a nene maŋ wo soto. A ye feŋ ne soto duniyaa kono, hani taamanaalu faŋo nene maŋ wo soto. Pa Jan Banjang. Moto kerekere fula. I ye Kia saŋ a ye, moto foloo foloo, Sarakuloolu le ye wo saŋ a ye. A ye a juubee, a ye a juubee, i naata fenkoo naata ko de, Toyota 4Runner V6 o. Moo meŋ be a bulu 65,000 dollars a santa wo le la. 13 Pro Max. Wo le be Pa Jan bulu. I maŋ a je saayiŋ a fanaŋ ye daa breaking news la saayiŋ. Ɲiŋ to Pa Jan ka wuuru ɲaamiŋ to, saayiŋ a buka wuuru wo ɲaama de. I nene ye a moyi. Dondikoolu be kara kaŋ doroŋ, 10,000 dondikoolu, mobiloolu be taa kaŋ, montooroolu be taa, ate la breaking news, a ye a nafaa le, wala comme ka breaking news ke, aniŋ ka barakoo soto, i maŋ ke kiliŋ ti de. Kabiriŋ i ye wo je doroŋ, i ko kabiriŋ, i ko, yara fanaŋ, ko de ka tara breaking news ɲiŋ ne kono. Moo be wuuri kaŋ doroŋ, breaking news, breaking news. Bakary Jaji. Yankuba Dafa. Alhamdulillah, Ala diyaamoo beteyaata. Ala kuuta, m be ali bee tentu la, m be ali jayi la. Ali baadiŋmaa le mu Ousainou Bai Sankare, Spain, Barcelona, Sabadell. Karantaba taboo koto alifaalu kontoŋ na. A be Karantaba taboo koto alifaalu kontoŋ na. Alikaali Almaame. Alikaali Almaame. Aniŋ ɲaani niŋ saame bee. Aniŋ ɲaani niŋ saame bee. UDP la ɲaatonkoolu mennu be jaŋ. UDP la ɲaatonkoolu mennu be jaŋ. I be siiriŋ patiyoo ye. I be siiriŋ patiyoo ye. N be wolu fanaŋ kontoŋ na. I be i bee kontoŋ na. N be n na brother kontoŋ na. A be i kotomaa kontoŋ na. Lamin Konaté. Lamin Konaté. Aniŋ Konaté Kunda bee. Aniŋ Jato Konaté ka taa Konaté Kunda muumee bee musu kafu teema. Délégation meŋ naata jaŋ. A ko délégation mennu be naata jaŋ. N ye i bee kontoŋ. A ye i bee kontoŋ. Lamin Konaté fanaŋ na kafoo. Lamin Konaté fanaŋ na kafoo. Yiriwaa kafoo. Yiriwaa kafoo. N ŋa ali kontoŋ. A ye ali kontoŋ. N ŋa ali kontoŋ. A ye jayi. A ye jayi fanaŋ. A ye jayi fanaŋ. Ɲiŋ beŋo. A ko ɲiŋ beŋo. Ko n na alifaa ye a fo ɲaameŋ. Ko n na alifaa ye a fo ɲaameŋ, wo le mu Jato Konaté ti. Ŋaaɲaa beŋo le mu. Ŋaaɲaa beŋo le mu. Ka Lamin Konaté diŋolu kundi. Ka Lamin Konaté diŋolu kundi. UDP tooyaa la. UDP tooyaa la. Bankoo bee jikoo. Bankoo bee jikoo. His Excellency. Alhaji Ousainou Darboe. A la beŋo le ɲiŋ ti. A la beŋo le mu ɲiŋ ti. Alhaji Ousainou faŋo le ko nte ye ko. Alhaji Ousainou Darboe wo le ko a ye ko. Ɲiŋ siyaata kari kiliŋ ti kooma. A ko ɲiŋ siyaata kari kiliŋ ti kooma. Alhaji Ousainou ko n ye ko beŋo le be Karantaba. Alhaji Ousainou Darboe ko ate Modou Sabally ye ko beŋo be Karantaba. N lafita niŋ n bi taa jee. A ko a lafita niŋ a bi taa jee. N niŋ ite faŋo si taa jee. A ko fo a niŋ ate Modou Sabally faŋo si taa jee. Aniŋ n faŋo la dindiŋo Buba Sana Njai. Aniŋ a la dindiŋo Buba Sana Njai. Wo ye a tara n be ɲooboriŋ kuwo le kacaa kaŋ nuŋ. Wo ye a tara i be ɲooboriŋ kuwo le kacaa kaŋ. Kaatu ɲooboroo. Ɲooboroo. N na aadoo lem. I la aadoo le mu. N na cosaanoo lem. Cosaanoo le mu. Aduŋ bankoo bee la ɲooboriŋ kafoo. Bankoo bee la ɲooboriŋ kafoo. Alhaji Ousainou Darboe nene keta wo la présidentoo ti le. Alhaji Ousainou Darboe nene keta wo président ti. Ko ŋa a loŋ ɲaameŋ. Ko ŋa a loŋ ɲaameŋ. Alhaji Ousainou Darboe. Alhaji Ousainou Darboe. Kuu kende wo kuu kende. Kuu kende wo kuu kende. Sako n na yaala karoo la. Sako n na yaala karoo la. A buka tu kooma ka A buka tu kooma. Wo kooma la a ko n ye ko Lamin Konaté la beŋo. A ko a ye Lamin Konaté la beŋo. A ko n ye ko ɲooborin tuluŋ baa le be ke la jee. A ko ɲooborin tuluŋ baa le be ke la jee. N maŋ lafi a ye fonko. A maŋ lafi a ye fonko. UDP la executive meeting fanaŋ. UDP la ɲaatonkoolu. A ko i ye ko. A ko i ye ko. Niŋ Lamin Konaté naata a bi taa la beŋo la, a niŋ a diŋo. Niŋ Lamin Konaté naata a bi taa la beŋo la, a niŋ i bee bi taa le. N faŋo le be tambi la ɲaato. A faŋo le be tambi la siloo ɲaato. Bari moo kana tu kooma. Moo kana tu kooma. Kabiriŋ Lamin Konaté be n kumandi la. Biriŋ Lamin Konaté be ate kumandi la. Waati a be Angleterre. Wo tuma a be Angleterre. Ka ɲiŋ beŋo fo n ye. A ye ɲiŋ beŋo fo a ye. A ko a be n invite la jee. A ko a be a invite la jee. N ko a ye Lamin, i ye nte tara ɲiŋ beŋo to le de. A ko a ye Lamin, i be nte tara la ɲiŋ beŋo to le. N ko a ye Lamin, ɲiŋ maŋ ke i la beŋ ti de. A ko a ye ɲiŋ maŋ ke i la beŋo ti. Ɲiŋ mu n bee faamaa la beŋo le ti. Ɲiŋ mu n bee faamaa la beŋo le ti. Alhaji Ousainou Darboe la beŋo le. Alhaji Ousainou Darboe la beŋo le. Aduŋ a be Ousainou Ba la bulu wo le ɲaama. A be Ousainou bulu wo ɲaama le. N na tewo le naata ke. N na tewo le naata ke. Ɲaani Dooboo. Ɲaani Dooboo. Alhaji Ousainou faŋo baadiŋo. Alhaji Ousainou faŋo baadiŋo. Wo le banta. Wo le banta. A maŋ tambi lookuŋ 2 la. A maŋ tambi lookuŋ 2 la. A ti naa noo. A ti naa noo wo kuwo kamma la. Bari nte ko m bi naa n faŋo le ye nuŋ. A ko ate ko a bi naa a faŋo le ye nuŋ. Bari n na jaŋ naa bii. A la jaŋ naa bii. His Excellency. His Excellency. Alhaji Ousainou Darboe. Alhaji Ousainou Darboe. Ate le ye n wulindi. N ŋa naa kuta a ye jaŋ. N ŋa naa represent jaŋ. Ka naa n represent jaŋ. Niŋ ali ye n je jaŋ bii. Niŋ a ye a je jaŋ bii. Wo siŋo le ye n samba naŋ jaŋ. Wo siŋo le ye a saabu jaŋ. Ka naa Alhaji Ousainou Darboe tooyaa la. Ka naa Alhaji Ousainou Darboe tooyaa la. Ka yiriwaa kafoo ŋaaɲandi. Ka diŋ kafoo moo ŋaaɲandi. Ka Lamin Konaté ŋaaɲandi. Ka Lamin ŋaaɲandi. Aniŋ UDP diaspora bee. Aniŋ UDP diaspora bee. Lamin Konaté be UDP ɲaameŋ. Lamin Konaté be UDP ɲaameŋ. Hani mennu maŋ tara UDP. Hani mennu maŋ tara jee. I ye wo kalamuta le. I ye wo kalamuta le. A be dookuwo meŋ na patiyo ye. A be dookuwo meŋ na patiyo ye. A be dookuwo meŋ na bankoo ye. A be dookuwo meŋ na bankoo ye. A be dookuwo meŋ na ka Alhaji Ousainou Darboe faasa. A be dookuwo meŋ na ka Alhaji Ousainou Darboe faasa. Ka ke ambassadeur ti Ɲaani. Ka ke ambassadeur ti Ɲaani. Duniyaa kono. Duniyaa kono. Woto Lamin Konaté. Lamin Konaté. A ye kuwo soto daa wo daa. A ye kuwo soto daa wo daa. UDP bee la kuwo le wo ti. UDP bee la dookuwo le wo ti. Woto m be diyaamoo meŋ na jaŋ. A be diyaamoo meŋ na jaŋ. M be diyaamu kaŋ UDP bee le tooyaa la. A be diyaamu kaŋ UDP bee la kuwo le la. Yiriwaa kafoo. Yiriwaa kafoo. Ka ali tentu ka ali jayi. Ka ali tentu ka ali jayi. Ali ye n baadiŋo ŋaaɲandi. Ali ye n baadiŋo ŋaaɲandi. Ali ye a seewondi. Ali ye a seewondi. Alamaa Ala ye ali seewondi. Alamaa Ala ye ali seewondi. Ali la kafoo ɲiŋ. Ali la kafoo ɲiŋ. Alamaa Ala ye barakoo ke jee. Alamaa Ala ye barakoo ke jee. Meŋ ye ali wulindi. Meŋ ye ali wulindi. Wo le mu bankoo la kuwo ti. Wo le mu bankoo ti. Wo le mu Ousainou Darboe la kuwo ti. Wo le mu Ousainou Darboe la kuwo ti. Wo le mu kuu ti meŋ ye a loŋ ko. Wo le mu kuu ti meŋ ye a loŋ ko. A jarita puru moo ye wuli a la. A jarita moo ye wuli a la. Bankoo be bulujawoo le kono. Bankoo be bulujawoo le kono. Bee ye wo loŋ ne. Bee ye wo loŋ ne. Kaatu tiyatuŋo. Tiyatuŋo. Niŋ i ko i be wo karafa kereŋo la. Niŋ i ko i be wo karafa kereŋo la. I ye tiɲaaroo le ke. I ye tiɲaaroo le ke. Kereŋo be tiyatuŋo to. Kuu kende buka ke wo to. Kuu kende buka ke wo to. N na bankoo naamoo le be kasaara kaŋ. Bankoo naamoo le be kasaara kaŋ. Kabiriŋ Barrow siita mansayaa siiraŋo to. Kabiriŋ Barrow siita mansayaa siiraŋo to. Ka naa bii. Ka naa bii. Ali ye meŋ dundi ali la keesoo kono. I ye meŋ dundi keesoo kono. A siyaata biliyoŋ 200 ti. A siyaata biliyoŋ 200. A kodoo dunta mintoo le. A kodoo dunta mintoo le. Siloo le jaŋ, karantaba jaŋ, Barrow ye meŋ dadaa. Ɲaani bee. Pompoo le Barrow ye meŋ samba naŋ jaŋ. Pompoo le Barrow ye meŋ samba jaŋ. N ko ali fondinkee tantandi naŋ, m maŋ a fo karantaba, Ɲaani bee koto fondinkee 10. 10, ali ye wo yita n na baŋ. Barrow ye mennu taa dookuwo la. Barrow ye mennu taa dookuwo la. Barrow nafaa mu ne ti ɲiŋ bankoo kaŋ? Barrow nafaa mu ne ti ɲiŋ bankoo kaŋ? Niŋ wo fondinkeewolu taamata. Niŋ wo fondinkeewolu taamata. I taata Tubaabuduu. I taata Tubaabuduu. Barrow niŋ tubaaboolu si tafaw. Barrow niŋ tubaaboolu si tafaw. I ye i murundi naŋ ɲiŋ bankoo kaŋ. I ye i murundi naŋ ɲiŋ bankoo kaŋ. Haasidiyaa kaŋ. Haasidiyaa kaŋ. Aniŋ ŋaniya jawuyaa. Aniŋ ŋaniya jawuyaa. Kaatu Barrow maŋ lafi moo la kayira la. Barrow maŋ lafi moo la kayira la. Ate faŋo niŋ a la dimbaayaa koola. A la dimbaayaa koola. Aduŋ a be kayira wo kayira kono. Kayira wo kayira. Alitolu Ɲaani musoolu lem. Alitolu Ɲaani fondinkewolu lem. Ali niŋ Gambia bee. Gambia bee. Alitolu le ye Barrow barakandi. Alitolu le ye Barrow. Ali ye a sindi siiraŋo kaŋ. Ali ye a sindi siiraŋo kaŋ. Jumaa la kuu kaŋ? Joŋ na kuu kaŋ? Ɲaani la ɲontaŋo. Ɲaani la diamondo. Ɲaani la sanoo. Sanoo. His Excellency. His Excellency. The Honorable Alhaji Lawyer Ousainou Numukunda Darboe. Wo le la buuɲaa ye Barrow sindi siiraŋo kaŋ. Bari Barrow maŋ ali ɲaafita de. Barrow ka ali hadaɲi le. Maanoo daa te saŋ na noo. Tuloo daa seerita. N ko sukuroo seerita. Saayiŋ ali ka ali diŋolu mennu wuluu. Ka diŋolu mennu wuluu. Dee naanoo la kuwo be ɲaameŋ. Dee naanoo la kuwo be ɲaameŋ. Dee naani 66, wo le. Dee naani 66, wo le. Feŋ te fo Adama Barrow. Feŋ te fo Adama Barrow. A la health minister. A la health minister. Doctor Samateh. I la kalamutabaliyaa. I la kalamutabaliyaa. I la kewuyaabaliyaa. I la kewuyaabaliyaa. I la soofaabaliyaa. I la soofaabaliyaa. Wo le ye Gambia dee naanoolu taa ye. Wo le ye dee naanoolu bee taa ye kasaara bankoo kaŋ. Moolu ka wuluu lopitaanoo to jaŋ. Moolu ye wuluu lopitaanoo to. incubator. Incubator. I ka dindiŋolu dundi daameŋ. I ka dindiŋolu dundi daameŋ. Mennu wuluuta i la wuluu waatoo. Mennu wuluuta i wuluu waatoo maŋ sii. Kuraŋo ka faa. Kuraŋo ka faa. Wo deŋ naanoolu niyo ka tu jee. Wo deŋ naanoolu niyo ka tu jee. Bari Barrow ka kodoo dii Fatou Bah Barrow la. Barrow ka kodoo dii Fatou Bah Barrow. A ka duŋ plane la. A ka duŋ plane la. A ka taa speech le dii. A ka taa speech. Angleterre la, Lamin Konaté ɲolu la Angleterre. Angleterre. M be a la speech dii kaŋ jumaalu la de? A be speech dii kaŋ baariŋ musoo lem de. A ko baariŋ musoo. Bari ka miliyoŋolu dii Fatou Bah Barrow la. Ka miliyoŋolu dii Fatou Bah Barrow la. Ali la naakuwolu be jaŋ jiyo ti jee. A tara jiyo. Ali la naakuwolu maŋ sansaŋ. Naakuwolu maŋ sansaŋ. Ali maŋ jambandoo soto. Jambandoo maŋ soto. Barrow ye miliyoŋolu dii Fatou Bah Barrow la. A ko a ye taa UK. A ko UK. Warwick University. University. Ka diyaamu Angale kaŋo la. Ka diyaamu Angale kaŋo la. Niŋ i ye tiya tumoo dii kereŋo la, a be muŋ ne ke la jee? Ka a tiɲaa doroŋ. Ka a kasaara. Ka a kasaara. Bari duŋ. Bari duŋ. Ŋa a loŋ ne ko dinkulliyo le n sama naŋ jaŋ. A ko dinkulliyo wo le moo naati. Bari meŋ ka diyaamu jaŋ. Meŋ ka diyaamu. Wo le UDP la national campaign manager. Wo le mu UDP la national campaign manager. Aduŋ ŋa n ɲaatiliŋ karte fayoo le la. Ŋa n ɲaatiliŋ karte fayoo le la. Karte fayoo meŋ ye a loŋ ko a kummaayaata baake. Karte fayoo meŋ ye a loŋ ko a kummaayaata. A keta local government election ti. A keta local government election ti. UDP ye tomboŋ moolu soto jaŋ ne. UDP ye moolu tomboŋ jaŋ ne. Gambia bee kono. Gambia bee kono. Saameŋ jaŋ, ali ye candidate soto jaŋ ne. A ko ŋa candidate soto jaŋ ne. Woto moo wo moo UDP ye a tambindi. Moo wo moo UDP ye meŋ tambindi. Puru a ye loo ɲiŋ mansakundaariŋolu la karte fayoo la. Local government election. Ali si a loŋ ko wo le mu alitolu la Ousainou Darboe ti. Ali si a loŋ ko wo le mu mansakewo ti Ousainou Darboe. Kaatu niŋ Ousainou maŋ meŋ coodi. Niŋ Ousainou maŋ meŋ coodi. Niŋ a maŋ meŋ tunkaŋ. Niŋ a maŋ meŋ tunkaŋ. UDP te wo tambindi la. UDP te wo tambindi la. Woto ward election. Woto ward election. Chairmanship election. Chairmanship election. Ŋa a loŋ Alhaji B Sillah le be jaŋ. Alhaji B Sillah wo le. Ali kartoo dii Alhaji B Sillah la. Ali kartoo dii Alhaji B Sillah la. Niŋ ali ye kartoo dii Alhaji Sillah la. Niŋ ali ye kartoo dii Alhaji Sillah la. Aniŋ ward councilor meŋ be a nooma. Aniŋ ward councilor meŋ be a nooma. Ali si a loŋ ko ali ye kartoo dii Ousainou Darboe le la. Ali si a loŋ ko ali ye kartoo dii Ousainou Darboe le la. Kaatu Ousainou le ka naa mansayaa jaŋ. Ousainou ka naa mansayaa jaŋ. Bankoo la président yaa. Bankoo la président. Niŋ a diyaata Ala ye. Niŋ a diyaata Ala ye. Ousainou be a soto la le. Ousainou be a soto la le. Alfaa kendoolu la duwaa kamma. Alfaa kendoolu la duwaa kamma. A la ŋaniya kendoo kamma. A la ŋaniya kendoo kamma. A ye bataa meŋ ke ɲiŋ bankoo ye. A ye bataa meŋ ke bankoo ye. Bari niŋ i be siiriŋ santo. Niŋ i be siiriŋ santo. Juuma be yoki yoki la. Juuma be yoki yoki la. Buka siiku. Buka siiku. Ali maa je Barrow cafarita ali bulu. Barrow cafarita moolu bulu. Luŋ wo luŋ a si kuma mandewo fo. Luŋ wo luŋ a si kuma mandewo fo. Muŋ ne ye a tinna? Muŋ ne ye a tinna? Kanifing. Kanifing. Meŋ be siiriŋ jee. Meŋ be siiriŋ jee. Ousainou la dindiŋo le. Ousainou la moo le. Banjul. Banjul. Ousainou la dindiŋo le. Basse. Ousainou la dindiŋo le. Basse, Ousainou la dindiŋo le. Woto niŋ i ye président yaa dii moo la. Président yaa dii moo la. Mayor yaa niŋ chairman yaa taa bulu. Feŋo bee taa bulu. Mansayaa taa bulu, yaa yo ti le. Yaa yo ti le. Bari Gambia musoolu, alitolu le ye dookuwo loo. Gambia musoolu. Ali ye ɲiŋ ne ke Adama Barrow la. Ali ye ɲiŋ ne ke Adama Barrow la. Ali ye a sika santo le. Ali ye a sika santo le. Ali be a yo fii la. Ali be a yo fii la. Woto. Woto. Niŋ siiraŋolu. Niŋ siiraŋolu. Ali kartoo dii la. Ali kartoo dii la. I ye sii. I ye sii. Niŋ Ousainou seleta santo. Niŋ Ousainou seleta santo. Aniŋ barakoo niŋ buuɲaa. Aniŋ barakoo niŋ buuɲaa. Wo le mu ali la dookuwo ti. Wo le mu n na dookuwo ti. A daani wala. A ka ye moo daani wala. National campaign manager. National campaign. Saja be jaŋ, regional campaign manager. Regional campaign manager. Bituŋ. Bituŋ. N ko kabiriŋ nte ye ɲiŋ palaasoo taa. Nte ye palaasoo taa. Ŋa a seyindi Gambiyankoolu le la. A di Gambiyankoolu le la. Kee wo kee. Kee wo kee. Musu wo musu. Musu wo musu. Fondinkee wo fondinkee. Fondinkee baa bee. Aniŋ taaliboolu. Taaliboolu. Ali bee mu campaign manager le ti. Campaign manager. Niŋ ali maŋ finti noo. Niŋ ali maŋ finti noo. Ali niŋ balleeroo. Ali niŋ balleeroo. Niŋ moolu butata ali ma. Niŋ moolu butata ali ma. Ali duku duku i ye. Ali duku duku i ye. Kaatu taaliboolu. Taaliboolu. Ali be diinoo le to. Ali be diinoo le to. Aniŋ kendeyaa. Aniŋ kendeyaa. Ousainou bota dooboo le. Ousainou bota dooboo le. Dooboo keemoo mamariŋo. Dooboo keemoo mamariŋo. Wo be tara diina kuwo dammaa le to. Diina kuwo dammaa le to. Woto ali la kartoo dii. Woto ali la kartoo dii. Diina dunkewolu la. Diina dunkewolu la. Tooɲaa dunkewolu la. Tooɲaa dunkewolu la. N ko. N ko. Ali maŋ lafi Lamin Konaté tara Angleterre? A fo ali maŋ lafi Lamin ye tara Angleterre? A ye sikoo doŋ jee baŋ? A ye sikoo doŋ jee. Ali lafita wo le la de. Ali lafita wo le la. Ali lafita Lamin Konaté ye sewo. A ye sewo. Ali ye a loŋ Lamin Konaté lafita meŋ na. Ali ye a loŋ a lafita meŋ na. Ward councillors-olu mennu be jaŋ bee. Councillors mennu be jaŋ. Aniŋ Alhaji B Sillah. UDP ye moo wo moo tomboŋ. Ali ye kartoo dii a la. I ye gaɲe. Ousainou ye sewo. Ousainou ye sewo. Ousainou sewota. Wo le Lamin Konaté la sewo ti. Niŋ Ousainou sunuta, Lamin Konaté sunuta le. Bituŋ yiriwaa kafoo. Yiriwaa kafoo. Ali la kenoo be ali bulu. Ali la kenoo be ali bulu. Baabala Commando. Baabala Commando. N be wuli la. N be wuli la. N be a salute la. Assalamu alaikum, baadiŋ Gambiyanolu, ali niŋ ali baadiŋ maa la Honorable Umar Dabo, ali ye fanoo ɲiimaa ke kayiroo kono, Ala maŋ tiliŋ na kayira la, Ala maŋ sutura, Ala maŋ diima la, Ala maŋ na duwaalu jaabi la. Naafikoo masiiboo, Ala ma Ala ye n koo dindi a la, Ala le ye semboo soto ka naafikoo buruka, Ala ma Ala ye naafikiyaa buruka ɲiŋ bankoo kaŋ. N na diyaamoo bi taa daameŋ wo le mu, n lafita diyaamu la politikoo la, aniŋ politique moolu mennu ye a loŋ ko banku diŋolu be a push kaŋ ɲoo kaŋ. Bari bankoo la politikoo mu banku dookuwo dammaa le ti. Jamaa le si bankoo dookuu noo, competition o ɲanta ke la wo le to. Bari competitionoo maŋ ɲaŋ na ke la ɲoo kajafoo ɲiŋ, ɲoo leŋo ɲiŋ, ɲoo tooɲee ti. Ka i lamoyi moolu la kumoo la ka a faliŋ. Ka i lamoyi moolu la kumoo la ka a fo ka kaari le tooɲee. Wo mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko definitely Gambia bankoo kaŋ jaŋ a semboota baata le. Anduŋ n ɲanta wo bondi la n na politikoo kono le. Moo taa nte ɲiŋ bankoo ti, ɲaatonkaa nte ɲiŋ bankoo ti, ɲaatonka wo ɲaatonka bi jaŋ, n ka bankoo le karafee la. Woto niŋ ŋa bankoo karafee la, ite taa nte, niŋ ŋa a muta ko ite le taa mu, niŋ i ye tiiɲaaroo ke niŋ moolu ye a faamee, moolu dimi la le. Bari niŋ ŋa a muta ko bankoo le taa mu, niŋ tiiɲaaroo keta i bulu, m be a je la ko i ye bankoo la feŋo le tiiɲaa, wo nte ite taa ti. Woto banku diŋolu be a jiibee la le, ite la luyaaroo niŋ tiiɲaaroo jamaa le siyaata. I be wo le jiibee la, i la dadaaroo niŋ tiiɲaaroo jamaa, because moo te maraloo ke la i maŋ tiiɲaaroo ke. Bari tiiɲaaroo niŋ dadaaroo jamaa le siyaata. Niŋ bii tiiɲaaroo danna tambita, ite te ke la noo moo kendoo ti. Niŋ dadaaroo danna tambita, ite mu mansa kendoo ti, ite moo kendoo ti, because fo moo ye mistakeoo soto. Bari i la tiiɲaaroo fanaŋ, 75% of the population, wo le ɲanta soŋ na wo tiiɲaaroo la ko a maŋ i affect. Niŋ a tara nuŋ ko 75% a maŋ i affect, ite la tiiɲaaroo maŋ ite mansa batandi. Niŋ i la dadaaroo fanaŋ, 75% of population ye a accept le, ite la dadaaroo maŋ bankoo batandi. So bankoo ka taa niŋ population la, bankoo la ɲaatonkoo ka taa niŋ bankoo la population la. Majority le ka bankoo samba, majority carry the vote. Wo le na kuwo bee, moo bee buka soŋ kuwo bee la. Niŋ i ye a denkaŋ ɲiŋ fo ali ye, moo bee buka soŋ kuwo bee la, moo bee buka kuwo bee accept. Ite ka soŋ ne doolu ye balaŋ. Bari mansa la maraloo be sujuriŋ miŋ na, wo le mu bankoo la population a la percentage ɲiŋ. Miŋ siyaata, niŋ i sonta miŋ na, mansa ka taa niŋ wo le la. Hani luwaa miŋ ŋa a dadaa, moo bee maŋ soŋ a la. Because suwo niŋ i buka lafi luwaa la, luwaa ɲiŋ be a batandi la. Bari luwaa ɲiŋ, i ye a je niŋ moolu ye luwaa dadaa, i ka murundi moolu ye ka referendumoo ke a la puru kartee ye fayi. I ka a jiibee le fo jamaa le lafita, fo jamaa maŋ lafi. Niŋ jamaa la kartee le siyaata, ko miŋ ntolu maŋ lafi, wo luwaa ka buruka le, luwaa doo ye dadaa. Niŋ jamaa la kartee le siyaata, ko ntolu le lafita, wo luwaa ka endorse le. Anduŋ moo bee buka lafi a la. So bankoo la mansakee ka maraloo ke niŋ population la percentage. Maraloo ka ke niŋ wo le la. Ok. President wo bankoo kaŋ, ɲaatonkoo president wo bankoo kaŋ. Ali ye president wo president tomboŋ, ali ye ɲaatonkaayaa dii a la. A maŋ ke ko atelu taa mu bankoo ti de. Niŋ a taa mu bankoo ti, moo te a tomboŋ na jee de, a be tara la jee le automatic, bari a taa nte bankoo ti. Jawara Kante mu bankoo ti, banku diŋolu le ye a tambindi. Yaya Jammeh kante mu bankoo ti, banku diŋolu le ye a tambindi. Adama Barrow kante mu bankoo ti, banku diŋolu le ye a tambindi. Ok, niŋ Jawara, minnu ka Jawara support, niŋ wolu ko moolu te Jawara la dookuntaayaa fo la, woto i si a loŋ ko i ka Jawara kuŋo le support, i buka bankoo support. Niŋ i ka bankoo le support, niŋ moo be Jawara la dookuntaayaa fo la, i be jele la a maarii la le, because i ye a loŋ ko Jawara ye dookuwo ke le. So miŋ ka a fo ko a maŋ a ke, i faŋ ka a loŋ ko wo be tooɲeeroo le la. Moo minnu ye a loŋ ko i niŋ bankoo la alifaalu wulita ka struggle, ka ɲiŋ bankoo kele ka a je ko n ɲanta n na independence soto la le. Independence sotoriŋ koolaa ye teesitoo londi jaŋ, ko banku diŋolu funti ka struggle pour ka dookuwo ke, ŋa n na bankoo londi moo fula siŋo la. Niŋ i ko wo maŋ dookuwo ke, i be tooɲeeroo dammaa le la. Woto niŋ i ko Jawara maŋ dookuwo ke, minnu ka Jawara support, wo maŋ ɲaŋ na wolu dimi la, because bankoo le mu ɲiŋ ti, m bee le denta a la, m bee le ka n na naamoo joo. Niŋ bankoo be dookuu kaŋ, ntolu ŋa wo loŋ ne, niŋ a maŋ dookuu, ntolu ŋa wo loŋ ne. Niŋ Jawara ye feŋ ke, ntolu ŋa wo loŋ ne, niŋ a maŋ feŋ ke, ntolu ŋa wo loŋ ne. Niŋ i ko Jawara ye suuɲaaroo le ke, niŋ Jawara la supportersolu maŋ ɲaŋ na balaŋ na ka a fo ko Jawara ye suuɲaaroo le ke. Because ntolu ŋa a loŋ ne, niŋ Jawara ye suuɲaaroo ke, ŋa a loŋ ne, niŋ a maŋ a ke, ŋa a loŋ ne. Niŋ moo miŋ marata bankoo la feŋo la, bankoo la feŋo, moo miŋ marata a la, niŋ a ye suuɲaaroo ke, wo itolu ka a fo le ko a ye suuɲaaroo le ke. Minnu marata bankoo la naafuloo la. Niŋ i ko Jawara ye suuɲaaroo ke, m be soŋ na le ntolu miŋ ŋa Jawara support. Bari niŋ i ko a maŋ suuɲaaroo fanaŋ ke, m be soŋ na le ntolu miŋ ŋa Jawara support. All right, moolu be soto la hani bii minnu ye a loŋ ko Jawara maŋ dookuu ke, Jawara ye bankoo la naafuloo tiɲaa le. Hani bii wo be fo kaŋ ne. Fo Jawara supportersolu ɲanta balaŋ na wo la le baŋ? No, i maŋ ɲaŋ na balaŋ na wo la. Because Jawara ye miŋ ke jaŋ, m bee ŋa wo je le. M bee ŋa wo je le. Ite te tambi la noo moolu ɲaato, i ko moolu te i maarii kajafi la. I ko moolu fanaŋ te wo maarii support la. No, wo te possible la noo. Ali sabari. Gambia noo, ali sabari. M be n na bankoo le je la. Jawara bota jee le saayiŋ. Jawara la kuwo maŋ ɲaŋ na naa la jaŋ koteke ka a fo ko Jawara le bi naa muru naa a ye bankoo mara. N lafita a ye a ke ɲaamiŋ, a ke wo ɲaama, wo te ke la noo. Saayiŋ Jawara bota jee le. Yaya Jammeh le bi jee. Yaya Jammeh ye muŋ ne ke ɲiŋ bankoo kaŋ? M be wo le jiibee la saayiŋ. Yaya Jammeh naata ɲiŋ bankoo kaŋ ne, a ye coup d'État le ke a siita. Biriŋ a ye coup d'État ke a siita, Yaya Jammeh, Jawara la ministersoo jamaa baa le bee muta a niŋ a la ɲaatonkoolu. Hani soojaaroolu kono, a ye jamaa baa le muta i kono, Yaya Jammeh. Yaya Jammeh ye ɲiŋ mutaroo fanaŋ miŋ bee ke, Yaya Jammeh niŋ a la planoo le naata. Yaya le a loŋ planoo miŋ be a bulu. Wo mutariŋ koolaa, a ye jamaa baa le fanaŋ bula i kono. Sako a ye Jawara la moolu miŋ a ye i muta, a ye jamaa baa le bula i kono. Yaya naata commissionoo ke ko bankoo la naafuloo miŋ ye a loŋ ko banku diŋolu le taa mu, a be a kisikisi la le. Because Jawara taa nte bankoo ti, i ye a karafa a la le. Woto Jawara be jee, a la waatoo banta le. Yaya Jammeh le be jee saayiŋ. Yaya Jammeh le ye a la kisikisiroo ke. A ye moolu la koridaalu sisi, a ye moolu la motoolu taa, a ye moolu la naafuloolu taa. Hani bii doolu la koridaa maŋ muru i la hani sooma. Yaya Jammeh ko bankoo le taa mu saayiŋ. Yaya Jammeh ye ɲiŋ bee ke le. Bari miŋ na foloo, Yaya Jammeh ye ɲiŋ ke ɲaa wo ɲaa, fo biriŋ Yaya be maroo la, niŋ i ye Jawara kuwo fo, Jawara moolu ka a fo le ko Yaya Jammeh maŋ beteyaa walla Joolaa le mu, a be Mandinkoolu le sii fatanfansoolu la, kaatu a maŋ ɲaŋ na Jawara la kumoo fo la. Jamaa le nene ye wo moyi jaŋ. Ko Yaya Jammeh maŋ ɲaŋ na Jawara la kumoo fo la, because Yaya mu Joolaa le ti, a ka Mandinkoolu le kele. Yaya nene maŋ wo ke jaŋ de. Aduŋ moo nene maŋ a fo. Yaya maŋ a la Joolaayaa tandi ko a ka be Mandinka keloolu la. Biriŋ a be sii la ɲiŋ bankoo kaŋ, a maŋ wo tandi de. Yaya ye miŋ tandi wo le mu bankoo le taa, banku diŋolu le taa mu i la bankoo ti. Ŋa coup d'État ke n siita, aduŋ bankoo la naafuloo m be a kisikisi la le, ŋa bankoo londaa moo fula siŋo la. Yaya ye ɲiŋ ne fo n ye. Aduŋ ŋa a je le a ye wo ke. So a ye wo ke ɲaa wo ɲaa, Yaya Jammeh naata koteke, a naata parti loo, a ko a be contest la feŋko la, presidentyaa la le. Biriŋ Yaya ye parti loo, a ka contest presidentyaa la, PPP nkoolu le taata laa Yaya Jammeh kaŋ, aniŋ NCP nkoolu. Bari wo PPP kiliŋolu niŋ NCP kiliŋolu, wolu le fanaŋ ye UDP loo. Parce que Gambia diŋ kiliŋolu loŋ. Gambia diŋ kiliŋolu loŋ. PPP nkoolu aniŋ NCP nkoolu, wolu le taata laa Yaya Jammeh kaŋ. PPP nkoolu aniŋ NCP nkoolu, wolu le naata UDP loo. Wo Gambia diŋ kiliŋo, a maŋ fo moo doolu le naata i ye a loo de. Saayiŋ minnu be Yaya Jammeh noo kaŋ, Jawara la moolu, minnu ne maŋ a fo jee Yaya Jammeh ye Jawara le bondi, m maŋ ɲaŋ na a support la. Aduŋ Yaya Jammeh ye Jawara la moolu le arrest, m maŋ ɲaŋ na a support la. Minnu ne maŋ wo fo? I maŋ wo fo. Ite, i ye miŋ je suutee Yaya Jammeh bala, wo le mu a si bankoo dookuu noo le. So, anduŋ a niŋ wo le naata n kaŋ ko a be a dookuu la le. I naata a kaŋ. Ɲiŋ mennu ye a je ko non, ntelu ŋa a je le ko Yaya ye coup d'État le ke, n te a support la a kaŋ. I ye parti loo, wo le mu UDP ti. Ate le teŋ. Ok, saayiŋ struggle start. Kartee fayita Yaya Jammeh win de. Gambianoolu le ye kartee fayi Yaya Jammeh. Joolaa maŋ kartee fayi Yaya Jammeh de, Mandinka maŋ a fayi de. Gambianoolu le ye kartee fayi Yaya Jammeh. Aduŋ Fooɲinke maŋ kartee fayi Yaya Jammeh de. Gambianoolu le ye kartee fayi Yaya Jammeh ka a winindi. Yaya Jammeh mu Gambia la president le ti. A maŋ ke moo la president ti de. Gambia la president le mu. Ok, biriŋ ŋa Yaya sindi, m be Yaya Jammeh be miŋ bee ke kaŋ ŋa a je le. Noto Coalition lafita ali ye i lamoyindi baake Noto Coalition, because ŋa musu doo la diyaamu kaŋo moyi, ŋa moo doo la diyaamu kaŋo moyi, ŋa Bakso Jaiteh moyi, wo be Noto Coalition suku suku kaŋ, ka a fo i ye ko, ali ye UDP nkoolu moyi, ali ye moyi Bensouda be miŋ fo kaŋ. Bensouda be clarification le ke kaŋ. Nte ŋa a la kumoo understand wo le ɲaama nte. Ok, a ka miŋ clarify wo le mu ɲiŋ ti ko, moolu be a accuse kaŋ ne, i be tuumiroo le laa kaŋ, a be wo le seneyandi kaŋ. Ko biriŋ i naata jee, i ye ɲiŋ niŋ ɲiŋ tara jee, Yaya Jammeh le be a fo jee, i ka a la kodoo bondi KMC le. I ye wolu bee tara jee le. Bari wo maŋ ɲaŋ na Noto Coalition dimi la. Mansa le mu, ate le tarata nuŋ jee, a bota jee le. Moo doolu be kuu kendoo fo la a ma le, moo doolu be kuu jawoo fo la a ma le. Yaya Jammeh mansa kele ti, a bota jee le, moolu be kuu kendoo fo la a ma le, moolu be kuu jawoo fo la a ma le. Wo maŋ ɲaŋ na atolu dimi la, because ntelu bee le denta Yaya Jammeh la. M bee le ka kartee fayi a ye, m bee le ŋa a tambindi. Aduŋ Yaya be siiriŋ banku diŋo bee le ye, aduŋ moo bee le ka i la ɲaamoo joo. Moo maŋ siyaa moo ti Yaya Jammeh la kuwo to de. Because a ye n na bankoo le marandi, a ka n na kodoo le use. Ite miŋ ka kamfaa a la kuwo la, ite dammaa la naamoo, a be Yaya maŋ bankoo dookuu wo la de. Aduŋ i dammaa be ka i la naamoo joo de. Woto Yaya Jammeh, mansakee le mu a ti, a nene mararoo ke ɲiŋ bankoo kaŋ sanji 22. Niŋ i ko moolu te Yaya la kuu kuyaa fo la, woto ite niŋ niikuyaa be faa la le de. Bari niŋ i ko moolu te Yaya la kuu kendoo fanaŋ fo la, i niŋ niikuyaa be faa la le de. Yaya, moolu be a la kuu kendoo fo la le, moolu be a la kuu jawoo fo la le. Wo maŋ ɲaŋ na Noto Coalition dimi la. Noto Coalition ɲanta proud la le Yaya Jammeh la le. Ɲaadi? Yaya Jammeh, moo te ɲiŋ bankoo kaŋ miŋ ye a loŋ ko, niŋ i ye i ɲaa kuu, i ye i ɲaa buwo bondi i ɲaa to, i ye i ɲaa mala doroŋ, i ɲaa ka loo i ye a la dookuwo le kaŋ. Niŋ i ye i ɲaa kuu, i ye i ɲaa buwo bondi i ɲaa to somandaa, niŋ i ye i ɲaa mala rek, i ɲaa ka loo i ye a la dookuwo le kaŋ. Woto Noto Coalition ɲanta proud la wo la le. I ye feŋ wo feŋ fo Yaya Jammeh ma bii, ka a fo ko Yaya la kodoo le ka bo KMC, Bensouda ye wo fo, fine. Ok, Yaya Jammeh, i ka moolu le bondi Casamance, i ka naa i ka i joo KMC, i ka duŋ contractoo dii i la, wo maŋ ɲaŋ na Noto Coalition dimi la. Noto Coalition, ali proud Yaya Jammeh la. Banku diŋolu ɲanta proud la Yaya Jammeh la le. Ɲanta proud la a la le, bari ɲanta sunu la le fanaŋ. Niŋ proud te Yaya la dookuwo la, ɲanta sunu la a la le, because nte ka a fo ali ye ko, Yaya Jammeh, niŋ ŋa tara nuŋ ko Yaya Jammeh looroo dammaa le mu, wo le mu dookuwo dammaa dammaa ɲiŋ bankoo kaŋ, niŋ wo dammaa le mu, ntolu te Yaya Jammeh bondi la. N ka wo fo le, n ka a tu a fo la le fanaŋ. Adama Barrow miŋ ka a fo ko ate ye miŋ ke, Yaya Jammeh maŋ a ke jaŋ, ye a loŋ Adama wo be diyaamu kenseŋolu la. Adama Barrow ka a ɲaa kuu State House o miŋ kono, a ka ɲaabuwo bondi. Niŋ a ye wo siinoo miŋ ke, a ka a ɲaa kuu, a ka siinoo State House o miŋ kono, Yaya Jammeh le ye a loo kuu. Niŋ a ye a ɲaa mala, a ka a ɲaa mala State House o miŋ kono, Yaya Jammeh le ye wo State House o réhabilité, ate le ye a bee loo kuu. Wo jaamiyo miŋ ka sali jee, Yaya Jammeh le ye a loo kuu. Niŋ a ye a ɲaa mala Banjul kono, siloo miŋ a ka mura a kaŋ, Adama Barrow, Yaya Jammeh le ye wo siloo bee kuu. Adama Barrow ko a ka Banjul réhabilité le, réhabilitation wo le mu ka dulaa maintenance. Niŋ i ye a je a be maintenance o ke la, jee be looriŋ ne. Woto Yaya Jammeh le ye Banjul siloolu bee dookuu, ka wo street lightolu ke jee. Adama Barrow ye wolu tara jee le. Jamaa le be Yaya la dookuwo deny la noo ɲiŋ bankoo kaŋ. Not coalition. Ali sabari. Ali kana kamfaa moolu kamma. Niŋ moolu ye Yaya la dookuwo fo, ali kontaani. Niŋ a la dookuuntaŋyaa fo, ali kontaani. Bari ntolu be ɲaa baara la, Yaya ye muŋ ne ke jaŋ? N be ɲaa doo wo la le. Wo maŋ ɲaŋ na ali dimi la. N be suŋ na la a fo ko i ka Yaya la birthday kodoo bondi KMC le. I ka wo ɲanta moolu dimi la. Wo maŋ ɲaŋ na moo dimi la faŋ. Niŋ Bensouda wulita laaraŋo kaŋ, a ka motoo miŋ borindi, a ka a borindi siloo miŋ kaŋ KMC, Yaya Jammeh le ye a dookuu. KMC be tamboo miŋ to bii, Yaya Jammeh ye dookuwo miŋ ke KMC la. Wo marché niŋ wo siloo miŋ be KMC, Yaya Jammeh le ye a bee dookuu. Niŋ n ko Yaya le ye a dookuu, a maŋ a la kodoo ke jee, a ye bankoo la kodoo le ke jee. Wo le mu Yaya Jammeh le ye a dookuu, because bankoo la kodoo. Bii niŋ i ye a je n be kumboo la Adama Barrow noo kaŋ, n ko a maŋ tara feŋ na, n be n na naamoo joo la, n na naamoo be tiɲaa kaŋ. Adama Barrow, Yaya Jammeh maŋ n na naamoo tiɲaa. A ye n na naamoo dundi dookuwo kuntoo le, n lafita a la ɲaameŋ. Wo le mu n ko Yaya le ye a bee dookuu. Woto Bensouda ka a ɲaa mala siloo miŋ kaŋ, Yaya Jammeh le ye a dookuu. Bensouda office kutoo miŋ be a kono, Yaya Jammeh la mansakundaa kono le wo office o naata. Fo a loota a banta, Bensouda sawunta a kono. So, Bensouda fanaŋ be miŋ fo kaŋ, wo le mu a be clarification le ke kaŋ. Ok, nte le mu Bensouda ti, nte le be KMC, i be kuwo bee laalaŋ kaŋ, bari nte fanaŋ ŋa ɲiŋ ne tara KMC, a be ɲiŋ ne fo kaŋ. Bari wo maŋ ɲaŋ na North Coalition dimi la. Wo le mu n ko North Coalition ko, ali proud Yaya Jammeh la dookuwo la. Yaya Jammeh, Fooɲinkoolu, niŋ ali ye ali ɲaa mala siloo miŋ farata teema, a ka taa, Yaya Jammeh le ye a dookuu. Yaya Jammeh, a baadiŋolu maakoyi de. A ye i karandi, a ye palaasoolu dii i la. I boloo le mu ka a support, i boloo le mu ka tara a kooma. I boloo le mu de. Joolaalu boloo le mu ka Yaya Jammeh support, i boloo le mu ka bula a noo kaŋ. Nte buka wo deny because a ye i maakoyi le, a ye dookuwo dii i la, anduŋ a ye i topatoo le fanaŋ. Yes, bari i te nte de, i te nte Yaya Jammeh ti de. Joolaalu te nte Yaya Jammeh ti de. Bankoo la président wo Yaya Jammeh ti, ntolu bee le be Yaya Jammeh noo kaŋ. Ntolu bee le kartee fayi Yaya Jammeh. Niŋ n ko m bee, nte nene maŋ tara APRC, nte. N nene maŋ kartee fayi APRC. Bari miŋ be keriŋ, n ka wo le fo, wo le mu tooɲaa ti. All right, niŋ i ye a jiibe nte la sister, n na born sister, n na born sister, n na elder sister, a be APRC le. Hani bii a be North Coalition, n na born sister. Kansuloolu ka naa i ye a kacaa la le, Fooɲi kansuloolu. N ko i ye ko ɲiŋ maŋ n la moo le ti, North Coalition moo le mu. Yaya Jammeh ye a hijindi, hani bii a be APRC, North Coalition. N na my born sister. Bari nte nene maŋ tara APRC. So, Yaya Jammeh, a la dookuwo a ye miŋ ke jaŋ, a nene te maabo la. A be laariŋ kenemaa le to. Yaya Jammeh ɲiŋ Old siloo, miŋ bota Banjul, Banjul International Airport Junction o to. Yaya Jammeh le ye a fara ka siloo ke jee, ka a bee dookuu fo a ye a baŋ fereŋ. Adama Barrow ye ɲiŋ OIC siloo miŋ bee wutu teŋ, Yaya Jammeh le ye a bee dookuu fo a ye a baŋ. A fansuŋ siloo le a fara le ɲiŋ bankoo kaŋ. Yaya Jammeh ye sukuloolu loo. Yaya Jammeh Sukuta faraniŋ siloo la, ka taa fo Gunjur, fo Kartong. Yaya Jammeh siloo faraniŋ Tanjewol la. Yaya Jammeh Brikama faraniŋ siloo la fo Gumba Masilame, fo Manduwari. Yaya Jammeh siloo bondi Banjul a saba fo Basse. Jamaa le be a fo la i maŋ Yaya Jammeh la dookuwo je. North Coalition, ali kana kamfaa niŋ i ko Yaya Jammeh ye ɲiŋ ne ke. Dukara handa maŋ ali kamfaa, ali maŋ ɲaŋ na ali kamfaa la faŋ. Wo maŋ ɲaŋ na ali kamfaa la. A ye sukuloolu loo wo le ɲaama, a ye departmental institute wo le ɲaama, a Sebakote a ye empower wo le ɲaama, a ye security empower, a ye security protect, a ye army empower, a ye protect. A Sebakote a ye department dookuwo bi jee. Yaya Jammeh, niŋ i maŋ ke dookuulaa ti, i naa buka dookuwo ke noo. Yaya Jammeh, niŋ i maŋ ke dookuulaa ti, i naa buka dookuwo ke noo. Yaya Jammeh, i be ke la dookuulaa le ti, i niŋ Yaya naa dookuwo ke noo. Yaya Jammeh, niŋ a ye i taa dookuwo la, diyaa kuwo i be dookuwo le ke la. Niŋ i maŋ soobee, a ka i bayi le. Niŋ i maŋ soobee, niŋ i ye bankoo la kodoo suuɲaa, i ka bori le. Yaya ka departmentolu kusonsoŋ. A ka moolu taa dookuwo la departmentolu to, minnu ye a loŋ ko departmentolu be monitor a ye le. Niŋ tiɲaaroo bi jee, a ye naa a ko i ye ko muŋ ne be ke kaŋ atolu la jaŋ. A ye i bayi, a ye i soloŋ. Diyaa kuyaa i be dookuwo ke la, diyaa kuyaa. Yaya mu dookuulaa le ti, a soobeeyaata baake. Adama Barrow maŋ ke dookuulaa ti, a maŋ soobeeyaa. Ɲaadii? Adama niŋ moo kuruŋo dammaa le ka dookuwo ke. Adama lafita moo kuruŋo dammaa le, a ka moo kuruŋo dammaa le taa dookuwo la. A ye moo kendoolu bayi. Yaya Jammeh duŋ, kabiriŋ i ko kaari soobeeyaata, a ka taa i noo kaŋ na a ye employ. Hey, m be sankoolu. I ye a je m be bo le ɲaama. I ye a understand? I ye a je m be bo le ɲaama. Dookuulaalu doroŋ ka wolu le taa. Niŋ i maŋ ke dookuulaa ti, i ye a niŋ i te dookuu ke la noo. Ɲiŋ kodoo suŋ i ka bori le. Wo le na diyaakuyaa, i ye a la mansakundaa, i ye dookuwo ke diyaakuyaa. Adama Barrow ye siloolu miŋ complete teŋ. Yaya Jammeh le ye i bee commence jaŋ. Yaya Jammeh le ye i bee commence jaŋ. Yaya Jammeh ɲiŋ dookuwo dammaa dammaa loŋ ntolu ka Yaya Jammeh bondi la. Moo te ɲiŋ bankoo kaŋ miŋ ye a loŋ ko i be wulindi ɲaama Yaya la dookuwo te. I ka taama a kaŋ ne, i ka duŋ a kono le. I ka a je le fanaŋ. Yaya ye baluwo sabatindi ɲiŋ bankoo kaŋ. Hani ŋa tara nuŋ ko, a waatoo ate le daa taa koleyaata Jawara taa ti. Bari baluwo a ka wo order la, a ye naa ɲiŋ bankoo kaŋ, a ye moolu bula dookuwo la, youth taa dookuwo la. Yaya ye fondinkeelu employ. Yaya ye fondinkeelu maakoyi, Yaya ye musoolu maakoyi. Yaya ye maaɲindiŋo durumu jaŋ ka moolu bula furoo la. Yaya ye youth empowerment o ke semboo warandi ɲiŋ bankoo kaŋ ne. A ye women's empowerment o warandi ɲiŋ bankoo kaŋ. Social economy a ye a empower ɲiŋ bankoo kaŋ. Yaya Jammeh ye ɲiŋ bee ke ɲiŋ bankoo kaŋ ne. Adama Barrow, a ye youth empowerment o boyindi ɲiŋ bankoo kaŋ ne. A maŋ tara fondinkeelu maakoyi kaŋ. A maŋ tara fondinkeelu taa kaŋ dookuwo la. Adama Barrow maŋ tara musoolu maakoyi kaŋ. Adama Barrow maŋ tara musoolu maakoyi kaŋ. A maŋ semboo dii i la. A maŋ i la social economy empowerment o, a maŋ a bundaa ke jee pour a empower. A maŋ marché topatoo. Adama Barrow ye ɲiŋ bee tiiɲaa le. Adama Barrow ye ɲiŋ bee tiiɲaa le. Yaya Jammeh ye dookuwo miŋ ke, Yaya Jammeh ye Port Authority taa a londaa moo fula siŋo la. Adama Barrow naata a ye Port Authority boyindi, Port fele a tiiɲaata n na moolu ka taa Senegal. Yaya Jammeh ye saaroo taa a ye a londaa moo fula siŋo la. Adama Barrow naata a ye saaroo bee boyindi. A taata a fele saaroo boyita saayiŋ, fenkoo buka soto. Fenko tiyoo buka soto. Saayiŋ na tiyoo, Adama Barrow ka a bee tee le, a bee dii Senegal le ye a samba. I ka a bee samba Senegal. Ok, Adama Barrow, a naata muru kotenke a ye mansakundaa la departmentolu bee boyindi, Yaya ye departmentolu bee londi moo fula siŋolu la. Moo buka hani suuɲaaroo la, moo buka hani tapaleyaa la, moo buka hani ka leeti, i ka naa dookuwo la ɲaama, ko because banku diŋolu le keejoo, aniŋ i ka dookuwo le ko lafita a la ɲaameŋ. Yaya Jammeh. Adama Barrow, Yaya Jammeh, kuu wo kuu ke de, Adama a bee tiiɲaa le. A bee le tiiɲaa. Adama Barrow le a bee tiiɲaa. So, saayiŋ, North Coalition ka miŋ ne kamfaa. Ali maŋ ɲaŋ na kamfaa la. Fo ŋa a fo Yaya ye jawumaa, fo ŋa a fo a ye ɲiimaa. Wo mu baluwo le ti. Ite moolu stop la noo wo la. So wo maŋ ɲaŋ na ali dimi la, bari ali ka a fo Gambian te ɲiŋ bankoo kaŋ miŋ be funti la. I la buŋ kono i maŋ i ɲaama Yaya Jammeh la dookuwo je. Ali be proud la wo le la. Ali be proud la wo le la. Moolu bi jaŋ minnu ye a loŋ ko Yaya Jammeh le ye i karandi, bii i be Gambia nafaa kaŋ, i be Gambia serve kaŋ. Moolu bi Yaya ye i karandi, bii i be i la family nafaa kaŋ. Moolu bi Yaya ye i karandi, bii i be baŋ duniyaa la moolu nafaa kaŋ ne. Ali be proud la wo le la, North Coalition. Bari ko moolu te Yaya Jammeh against la. Moolu be a against la le de. Ka a fo niŋ moo wo moo ye a against, ite niŋ wo maarii be waali la le. Walla i be i ɲaa kasi waali la. Walla niŋ party moo wo moo ye a against, ite te wo party support la. Wo maŋ ke politikoo ti. Ali wo tu, ali wo landi. Wo nte politikoo ti de. Because diyaakuyaa, ite niŋ daajikoo maŋ kiliŋ yaa. Ite lafita musu kuwo la, nte lafita musu fiŋo la. Doo lafita musu muŋ kono, doo lafita musu dambakeroo la. Ite lafita moto fiŋo la, doo lafita moto koyoo la. So n na miiroo niŋ n na daajikoo maŋ kiliŋ yaa. Wo le na moolu be ali moolu neŋ kaŋ social media, moolu be alifaalu neŋ kaŋ. Wo le na moolu be ɲoo kadafi kaŋ, moolu be ɲoo ŋayimoo bondi la. Because n na miiroo le maŋ kiliŋ yaa. Niŋ ite ko moolu te Yaya Jammeh against la, moolu be Yaya Jammeh against la le. Bari niŋ i ko moolu fanaŋ te Yaya Jammeh support la, i la wo kumakaŋo be jee, because moolu be Yaya support la le diyaakuyaa. So ɲiŋ ne be keeriŋ. Saayiŋ niŋ moolu ye a support a ye diyaa, niŋ moolu ye a against a ye kuyaa. No, wo maŋ ɲaŋ na ka ke. Moolu be a against la le de. So niŋ moolu be a against la, ŋa wo landi ndu kara la. Ka a fo Bensouda mu UDP nkoolu ti. So Bensouda ye Yaya Jammeh against le. Walla Bensouda be clarification la. Bari niŋ i maŋ understand ka a against, ŋa a muta ko saayiŋ ko a against le. Wo le be a tinna i be a fo la ko UDP nkoolu be teŋ ne, UDP ye ne fo i daajikoo to. No. UDP la leadership is very gentle. I gentle ta baake le. UDP la leadership gentle ta baake le. Ntolu maŋ tara Yaya Jammeh noo kaŋ, ko Yaya Jammeh ka a bayindi le. UDP la leadership maŋ tara Yaya noo kaŋ ka a bayindi de. UDP la leadership ka Yaya oppose bankoo la kuwo la, bankoo. Aniŋ i buka a oppose ka a maŋ dookuwo ke de. I ko bankoo la peace le be disturb kaŋ. Bankoo diŋolu miŋ ye i la ɲantoo soto, i maŋ i la freedom soto. Dictatorship a be wo le taamandi kaŋ banku diŋolu kaŋ. Ɲiŋ ne mu UDP la stand. Bari biriŋ Yaya dunta jee fo Yaya boyita kartee to, a taata. UDP la ɲaatonkoolu buka Yaya kuma fo faŋ. Ousainou Darboe wonteŋ, wolu buka i daa ke Yaya Jammeh kuu to. Because wolu maŋ tara Yaya kuwo noo kaŋ, wolu be bankoo le noo kaŋ. Bankoo ye beteyaa. Bii niŋ Adama Barrow le be ɲoo la. Bii Adama Barrow bankoo tiiɲaa kaŋ ne. So i niŋ a be ɲoo la wo le la. Niŋ doo naata a ye a tiiɲaa, i niŋ a be tara ɲoo la le. Bari a jiibee, moolu minnu faŋo be NPP kono, i la wo député musoo miŋ nene tooɲaa fo député buŋo to, UDP nkoolu ye a tarata a kooma, i ye a support a kaŋ. I be tooɲaa fo la, i be i support la. I be tooɲaa fo la, i be loo la tooɲaa kaŋ, UDP be i support la. UDP be looriŋ wo le to. Bari niŋ Bensouda ye kumoo fo Yaya Jammeh ma, ite ko ite niŋ UDP nkoolu be wo le ɲaama, wo statement o withdraw. Saayiŋ ŋa bankoo jiibee baŋ, ntolu le denta bankoo la. Bankoo be taa ɲaadii le to? Atolu ko Yaya Jammeh ye dookuwo miŋ ke, Adama Barrow bolo be tiiɲaa kaŋ. UDP ko Adama Barrow be bankoo la naafuloo kasaara kaŋ ne, because bankoo diŋolu maŋ Adama Barrow ke jee wo la. Yaya Jammeh ye dookuwo miŋ ke, a be wo le lafaa la, bari tiiɲaaroo miŋ keta, a be wo tiiɲaaroo ɲiŋ baŋ na le. Aduŋ Adama Barrow ɲiŋ ne naata. UDP nkoolu ye ɲiŋ ne fo. So saayiŋ niŋ wo be keriŋ, atolu naata coalition niŋ UDP naata beŋ kaŋ kiliŋo la. Ali be the same language le speak kaŋ. Wo le ye naata coalition niŋ UDP diyandi. Because ali be the same language le speak kaŋ. Niŋ i ko, Yaya Jammeh ye dookuwo miŋ ke, Adama Barrow bolo be tiiɲaa kaŋ. Ok, ntolu ko UDP ko, Adama Barrow maŋ tara dookuwo ke kaŋ, because ŋa Yaya bondi miŋ na, wo le mu, ŋa a la kele miŋ na, wo le mu ɲiŋ ti ko, bankoo diŋolu maŋ i la peace of mind soto. Saayiŋ Adama Barrow wo maŋ tara, a maŋ wo duŋ na, a naata muru kono ka dookuwo miŋ faŋo Yaya ke bankoo kaŋ, Adama wo dookuwo bee tiiɲaa, dookuwo be taama kaŋ, moolu la naafuloo be kasaara la, a be suuɲaa la. Woto Adama Barrow, UDP ka i oppose la le, i ye a je ko moo kendoo ye sii jee. Then woto niŋ UDP, ali bee be the same language le speak kaŋ. Wo le naa UDP niŋ North Coalition ye ɲoo moyi diyaamoo kono, bari i maŋ sii ye kacaa. Ŋa ɲoo moyi diyaamoo kono, bari n maŋ sii ŋa kacaa, because n na kumakaŋo le ye ɲoo taa le, i be kuu kiliŋ ne. Wo le naa n na topic ko, the enemy of my enemy is my friend. The enemy of my enemy is my friend. So, wo le naa n naata wo samba naŋ. Ok, Adama Barrow ye UDP ke a la enemy le ti. Saayiŋ enmity ɲiŋ break-ta le UDP niŋ APRC teema. Wo le naa APRC North Coalition, i ka UDP je ko i niŋ i be kuu kiliŋ ne. Saayiŋ, they are friends. Technically, they are friends. Because North Coalition ye a je le ko Adama Barrow mu i la enemy le ti. Ate le ye Yaya Jammeh la mansayaa tiiɲaa, ate le seyita koteŋ ka a be Yaya kasaara kaŋ, ka a la naafuloo niŋ a la feŋo bee buusi a la. So now, Adama Barrow, ate la enemy mu moo wo moo ti, wo mu North Coalition friend ne ti. Adama Barrow la enemy mu moo wo moo ti, wo mu UDP la friend ne ti. So the enemy of my enemy is my friend. A be laariŋ wo le ɲaama. Wo le naa North Coalition niŋ UDP ye ɲoo moyi. And then North Coalition boroo le mu. Yaya Jammeh be dookuwo miŋ bee ke kaŋ, Adama Barrow maŋ a compliment. A ko ate ye dookuwo miŋ ke, Yaya Jammeh maŋ a ke. Adama Barrow ka laa bugoo miŋ kono, Yaya Jammeh le ye a dookuu. Adama Barrow ka bula motoo miŋ kono, a ka bori, wo siloo Yaya Jammeh le ye a dookuu. Adama ye miŋ na dookuu Banjul kono jaŋ siloo, a ka bori miŋ kaŋ, a te jee. A ye minisiroo jamaa le dookuu Kombo, a ka bori miŋ kaŋ, a te jee. A ye sila jamaa le dookuu ka bo Kombo ka taa Basse, a te jee. Niŋ ite ko ite ye miŋ dookuu, Yaya maŋ a dookuu, ite be fannoo le la. So, wo maŋ ɲaŋ North Coalition bili la. N na advice miŋ dii la North Coalition na, m bee ka bankoo je, bankoo be ɲaadii le bii. Bankoo be miŋ kono, m bee le be a kono. A maŋ ke UDP le be a kono de. Komi niŋ ite ko i kamfaata le UDP le kamma, saayiŋ m be Bensouda tu la jee, n te karte fayi la, walla m be ɲaakasi la UDP la le. Bensouda be dookuwo la, dookuulaa le mu a ti. I ko, moolu ko i ye a kanu wo dookuwo le kaŋ. Anduŋ tooɲaa la a be dookuwo la, dookuulaa le mu a ti, a faŋo proof le. Woto ŋa karte fayi Bensouda ye, a ye win, a ye KMC dookuu. N kana a je ko a ye Yaya Jammeh le maa, Yaya Jammeh taata le. A te jaŋ. Aduŋ fo i ye a la kuu doo, fo i ye a la kuu kendoo fo, m be wo accept la leadership to le. Aduŋ ntolu bee le denta Yaya Jammeh la. Moo kana ke taa ti fo i ye kamfaa. Bari miŋ mu bankoo la problème ti bii, wo le mu bankoo be problème le kono, bankoo ɲanta bo la problème le kono. Ŋa wo problème taa ŋa a kele, m bee ŋa duŋ wo problème nafaa kono. Wo ɲanta ka wo le ke bii. Woto North Coalition, ali taa karte fayi fenke, a tendi le, Bensouda ye KMC, ali taa karte fayi Rohey Malick Lowe ye Banjul BCC, ali naa karte fayi Yankuba Darboe ye West Coast Region, ali karte fayi Lamin Sanneh, ŋa moolu londi daa wo daa, ali taa karte fayi i bee, niŋ chairman le mu. North Coalition, niŋ ali maŋ moo londi jee kani. Niŋ a tara nuŋ ko ali maŋ moo londi jee, ali taa karte fayi UDP ye. Because ali niŋ UDP le be the same agenda right now, m be temboo miŋ to. Ka a je ko bankoo ye faliŋ, bankoo ye dookuu, bankoo ye loo a moo fula siŋo la. Yaya Jammeh agency wo bondi nuŋ jee, ŋa Jawara agency bondi nuŋ jee. Wolu bee la time o pass le saayiŋ. Wolu la agency maŋ ɲaŋ nuŋ ntolu dimi la fo n na bankoo ye tiɲaa. Because wolu bee la time o pass le. Saayiŋ m be miŋ kono, Adama Barrow le be bankoo tiɲaa kaŋ, a be bankoo mara kaŋ, a be a tiɲaa kaŋ. M be Adama bondi la ɲaadii le, m be a amless la ɲaadii le? M be a disarm la ɲaadii le? Yaa Adama Barrow. Saayiŋ wo le be ɲanta tara la ntolu bee bulu. Janniŋ m be kamfaa la ɲoo kamma. Janniŋ m be kamfaa la ɲoo kamma, ŋa wo landi nuŋ jee. Bankoo be tiɲaa kaŋ baake le, ŋa n na bankoo jiibee, ŋa n na bankoo dookuu. Wo le ɲanta ka ke rather than n ko n ka ɲoo le kelendi, i ka taa Yaya Jammeh la kumoo fo. All right, ŋa naa muru Yaya Jammeh to koteŋ. Yaya Jammeh, bankoo diŋolu ye a kele miŋ na, wo le mu Yaya la maraloo kono, moo faa le keta jee, moo buutee le keta jee, moo soroŋo le keta jee. Anduŋ doolu, a siyaata security le kono, i ye minnu faa, i ye minnu soroŋ. Doolu bi jee wolu ye coup d'État le ke, doolu bi jee wolu ka wolu tooɲee le, because muŋ ne keta, ŋa a je le TRRC Adama Barrow ye a loo. I ye a loŋ moo maŋ Yaya Jammeh koŋ miŋ tambita Adama Barrow la. Woto Adama Barrow niŋ moo wo moo be dookuwo la bii, ite ye Yaya Jammeh koŋ ne ka tambi moo wo moo la miŋ ye Yaya Jammeh koŋ. Because Adama Barrow ye miŋ laa Yaya Jammeh kaŋ, bee ka a je le. So moolu minnu be Adama Barrow noo kaŋ bii, APRC-nkoolu, i ka kuma wo kuma fo ali ye North Coalition be faniyaa la, i maŋ tooɲaa fo ali ye, i be i la interest dammaa le noo kaŋ. Puru itolu la palaasoo be bambaŋ na ɲaadii le. Puru Adama be laa la itolu la ɲaadii le. Puru Adama niŋ itolu be laa la ɲoo kaŋ ɲaadii le. Ŋa a moyi jaŋ ne Adama la moolu ko, PPP niŋ NCP wolu, aniŋ political party minnu la, doolu laata i kaŋ, moo te wolu bulu, nafaa te wolu la, ali wolu tu jee. Woto Adama Barrow be moolu le noo kaŋ. A maŋ tara ɲaatonkoo noo kaŋ de. Moolu be moolu minnu bulu, a be wolu le noo kaŋ puru i ye naka a la, a ye moolu soto. Woto Fabakary Tombong Jatta, a ka APRC-nkoolu neenee, puru i ye kafu a la, i ye taa laa Adama Barrow kaŋ, puru Adama si a fo ko, kafu jamaa le be Fabakary murumutu kaŋ, muta ko ŋa a la palaasoo tu a noo la. So ɲiŋ APRC-nkoolu bee be Adama noo kaŋ wo le la. North Coalition ko hani, Adama Barrow le ye i la mansakee bondi, a la naafuloo niŋ a la koridaa niŋ feŋo bee buusi a la. Woto ate le ye Yaya Jammeh koŋ ka tambi moo bee la. Woto niŋ i laata Adama kaŋ, ite le ye Yaya Jammeh koŋ ka tambi moo bee la. A be laariŋ wo le ɲaama. All right. Niŋ i taata i ye a juubee dipitee buŋo to, Fabakary Tombong Jatta be siiriŋ dipitee buŋo le to. Minister naata a ko i be Yaya Jammeh la koridaa le waafu kaŋ. Niŋ Fabakary maŋ a ɲininkaa, a bi naa le ka a waafu. Ka a taa le mu. Bari a te wo ke la de. Fabakary lafita le ye a la koridaalu bee buusi a la. Fabakary Tombong Jatta. Dipiteelu ye a ɲininkaa. Jamaa le ye a saŋ, a ko i maŋ taa wo fo la. Jelu le tuta jee, a ko itolu maŋ a loŋ jelu le tuta jee. Bari i maŋ taa a fo la, minnu fanaŋ ye a saŋ, wo mu security le. Security wise i te a fo la. Yaya la koridaalu. Fabakary waatoo le, minister naata dipitee buŋo to ka ɲiŋ fo jee. Fabakary be deeriŋ. I seeta kotenke, koridaa toomaalu minnu be jee, i ye i bee taa le. Yaya Jammeh la motoolu, i ye i bee sisi le, i ye i waafu, maalu ye a waafu jelu le la. Yaya Jammeh la tarakitoolu, i ye i bee buusi moolu la. Yaya Jammeh la plane i ye i bee waafu, maalu ye a waafu jamaa le yaa. Yes, niŋ i ko bankoo le taa mu. I ye a sisi a bulu, bankoo le taa mu. Bankoo la feŋo sendaa la woto. Niŋ i ye a waafu, a kodoo be bankoo la. A waafuta jelu le la, ite tante, a waafuta ɲiŋ miliyoŋ nankamu le la. Banku duŋ wolu la kodoo fele, i ye a samba, i ye a ke account to. Bari i ye a waafu, i seeta i ye a la kodoo fanaŋ bee sisi a bulu. I ye a baa la kodoo taa, a baa faata ɲaa wo ɲaa, mansakundaa, a baa la naafuloo fees, i ye a taa. A la musoo niŋ a la dimbaalu. I ye a la kodoo bee buusi a la. Niŋ wolu, wo Bakso Jayteelu be niŋ Fabakary bee be wo tiimoo kono. Minnu ye Yaya Jammeh ke wo ɲaama, wolu ka ke ka a fo North Coalition ne ko, UDP mu ali jawoo le ti. Wallahi, i be faniyaa la, i maŋ tooɲaa fo. Baawo, bii saayiŋ ne Yaya la feŋo faŋo waafoo be fo kaŋ. Fabakary wolu bi jee waatoo miŋ na. Woto wolu le ye Yaya Jammeh koŋ, anduŋ i seeta kotenke, Fabakary Tombong Jatta le a ko Yaya Jammeh ti naa jaŋ. A ko, North Coalition be wuru keseŋolu la. Ɲiŋ party mu itolu le taa ti, Yaya Jammeh tante. Fabakary ye ɲiŋ bee ke jaŋ ne. Yaya Jammeh be bankoo kaŋ, a maŋ taa foloo, Fabakary taata Adama Barrow, a ko a ye ko UDP-nkoolu bayi bala, ntolu ŋa naa laa i kaŋ. Fabakary janfaa start juuna le de. So, wolu le ɲanta loo la ka a fo North Coalition ye ko, ali ye UDP-nkoolu moyi le, ŋa a fo ali ye le, ali naa ŋa naa kafu ɲoo la, ŋa naa Adama Barrow sembentuyaa. Moo miŋ ye a loŋ ko, a la mansakee la mansakundaa boyindi. A naata muruŋ kotenke ka a la feŋo bee buusi a la. A naata muruŋ kotenke a ko niŋ a siŋo loo Gambia kono, a be a soroŋ na le. Adama Barrow loota siita Senegal jaŋ, i ye a interview, a ko, Yaya Jammeh boyi bankoo kaŋ a ye taa, wo le mu bankoo la safety ti. So a maŋ lafi a ye tara jaŋ. Wo le ECOWAS ye a forcer ka a bondi bankoo kaŋ. Adama Barrow le ye a fo, a la audio be moolu bulu, a la video. A ko let him go. Biriŋ a taata le Adama Barrow naata. Woto wo le ye Yaya Jammeh koŋ moo bee ti ɲiŋ bankoo kaŋ. Moo wo moo be nakiriŋ bala, itolu le ye a koyi bankoo. Ɲiŋ Queen Jammeh ɲiŋ bee ka diyaamu lantoŋ boŋ tambaa wo le. Ɲiŋ bee ye Yaya Jammeh koŋ ne ka a fo a danna tambi. Ɲiŋ palaasolu minnu bee bi jee, Yaya Jammeh la dookuulaalu minnu ye a dookuwo ke. Bii doo be Adama Barrow noo kaŋ, wolu le ye Yaya Jammeh koŋ ka tambi moo bee la. Niŋ wolu ke ɲaŋo le jandi, UDP keloo ke itolu be wo le la. Wo le ne ka taata Adama Barrow support. UDP keloo, wo le ne ka a fo North Coalition ye ko, haa, UDP be tele, be tele. Puru UDP niŋ North Coalition be i ɲoo moyi la diyaamoo kono ɲaameŋ. I maŋ sii ka kacaa de, bari diyaamoo le ɲoo moyi fo ɲoo kono ɲaameŋ. Saayiŋ i la kumakaŋ diimaa le ka fo ɲoo ye, i lafita jee le tiiɲaa la, wo le ne ka a fo North Coalition ye ko, haa, i buka a je ka miŋ fo Yaya Jammeh. Yaya tante ɲiŋ bankoo ti ŋa a karafa a la le. Ŋa Yaya karafa miŋ na, a ye wo ke le. A ye a ke le, a kendemaa, bari a ye a ke le a tiiɲaariŋo fanaŋ. So a be laariŋ wo le ɲaama. Yaya la feŋo bee, i ye a bee buusi a la. Ok, ŋa naa muruŋ kotenke. Yaya Jammeh ŋa a bondi moo faa niŋ moo buutee niŋ moo soroŋolu la. N ko ŋa a kele walla ŋa a bondi. Bari Yaya Jammeh la mansakundaa le ka wo ke. APRC political party buka wo ke de. APRC political party, wolu te maraloo la de. Yaya Jammeh la mansakundaa, Gambia government, niŋ Yaya Jammeh ye a ɲaatonkayaa, wolu le ka wo ke, bari APRC political party maŋ wo ke de. I taata APRC political party leader jamaa le arrest, i ko a ye ko, ite le ye moo faa. Ali a fo n ye, APRC mu political party le ti. Itolu le ka i la candidate londi ko a si bankoo mara noo le. Niŋ i ye kartee faa, i niŋ a wulita, Yaya ye taa sii office kono, saayiŋ bankoo diŋolu le taa mu, Gambia le taa mu. Yaa saayiŋ itolu tante. All right. Saayiŋ, n ko ŋa Yaya bondi ɲiŋ ne la. Bari saayiŋ, biriŋ Adama Barrow naata sii, a ko moo faa niŋ moo buutee niŋ moo soroŋ niŋ kuwo bee be baŋ na jaŋ ne. A naata Janneh Commission loo ko, Yaya Jammeh ka kodoo miŋ soto bankoo la kodoo le mu, a ka a suuɲaa le. Ɲiŋ Janneh Commission biriŋ i naata moolu siita i diyaamuta. I ko, nte le taata kodoo suuɲaa la banki. N taata minista kaari a ye kodoo sign. N taata kaari a ye cekoo sign. N taata banki a ye kodoo dii n na. Niŋ ceki maŋ taa a ye kodoo dii n na. Moo maŋ a fo, moo nene maŋ soto i kono miŋ ko Yaya Jammeh le taata banki a ye kodoo suuɲaa. Moo nene maŋ soto i kono miŋ ko Yaya Jammeh le naata banki bii ŋa kodoo dii a la. A nene maŋ soto. A maŋ soto. Ok, ɲinnu miŋ bee ɲiŋ kodi suuɲaa ke, i bee koridaa niŋ motoolu niŋ feŋolu saŋ, a be i bulu i la suwolu kono. Adama Barrow ye wolu bee tu jee, bii a niŋ wolu be dookuwo ke kaŋ ne. Fabakary Tombong Jatta niŋ wolu le be dookuwo ke kaŋ bii. Wo boxolu miŋ daa harara miŋ keta, wolu bee niŋ wolu be dookuwo ke kaŋ ne bii. Anduŋ wolu le naafuloo suuɲaa. I ko Yaya Jammeh le itolu kii. Bari i ko Yaya Jammeh ti naa jaŋ. Niŋ a naata i be a sorondi la le. Wo koolaa kotenke Yaya Jammeh la naafuloo niŋ a la motoo niŋ a la koridaalu bee buusi a la. Bari miŋ fo taata kodoo suuɲaa, koridaa niŋ motoolu la, i ye wolu tu jee le. Woto coalition, ali ɲiŋ diyaa jiibee doroŋ. Bii wolu le niŋ boxolu be dookuwo la, niŋ Fabakary Tombong Jatta wolu. Miŋ ye wo ke Yaya Jammeh la, miŋ taata suuɲaaroo la, bii niŋ wolu le be dookuwo ke kaŋ. All right. Moolu naata loo sosi TRRC. I ko, nte le ŋa kaari faa, ŋa kaari faa, ŋa kaari faa, ŋa kaari faa. Muŋ ne ye a tinna i ye a faa? N na boss le naata ko ŋa taa, nte faŋo maŋ a loŋ n taata miŋ na, n taata kaari kamma ŋa a faa. Moo nene maŋ soto i kono miŋ ko, Yaya Jammeh le taata a ye moo faa. Yaya Jammeh le ye n kumandi telephone na ko n ye taa kaari arrêté, a fo i ka a fo le ko, kaari naŋ kora ko Yaya ko, i ka wo le fo. Woto maŋ Yaya Jammeh moo faa la, maŋ Yaya Jammeh suuɲaari la. Maŋ Yaya Jammeh moo faa la, maŋ Yaya la mansa maraloo kono a taata le folobaŋo la, moolu ka tilimbaliyaa moolu le, i ka a muta ko Yaya Jammeh le ke, a tara Yaya maŋ a ke, i ka i fansuŋ idea le taa ka moolu tilimbaliyaa doroŋ. Niŋ moo la kuwo kuyaata i ye kuma fuuroo fo a ye, a te hani respond na, because dictatorship rule le be taama kaŋ bankoo kaŋ. A keta wo le ɲaama. Ok, moolu miŋ diyaamuta i ka n faa, i ye n buutee, i ye n kuntuŋ kuntuŋ. Bii wolu le be mansakundaa kono, i be dookuwo ke kaŋ. Lanton Bon Tamba wolu bee be wo le kono. Adama Barrow wolu bee taa dookuwo la, aniŋ i be ke kaŋ. Bari i ko Yaya Jammeh ti naa jaŋ, niŋ a naata jee i be a arrest la le. Bari minnu faŋo ye faaroo ke, bii Adama Barrow niŋ wolu le be dookuwo la. Bii Fabakary Tombong Jatta niŋ wolu le be dookuwo la. Bii wo luwaa kuruŋo miŋ Fabakary Tombong Jatta wolu ye a dundi, state of emergency dundi, i ko Adama Barrow te kalindi la jaŋ. Bii wolu le niŋ wo moo kuruŋolu be mansakundaa kono, niŋ i be dookuwo la. I ko Yaya Jammeh ti naa jaŋ. Noto coalition, ali ɲiŋ jiibee. Atolu be jamaa le muta la noo Yaya Jammeh jawoo ti bankoo kaŋ. I ye Adama Barrow tu jaŋ niŋ a la mansakundaa. I ye Fabakary Tombong Jatta wolu niŋ APRC nkoolu tu jaŋ niŋ i taata laa Adama Barrow kaŋ. Atolu be jamaa le ke la noo Yaya jawoo ti bankoo kaŋ, miŋ tambita wo la. Wolu maŋ jowoo soto ɲiŋ bankoo kaŋ. So Bensouda la ɲiŋ kuwo diyaamoo, wolu maŋ ɲaŋ na moo kamfaa la. Komi ŋa a bee fo ali ye le. Bensouda ɲaa ɲaama la a ka bori siloo miŋ kaŋ, Yaya Jammeh le ye a bee dookuu jaŋ. So i te Yaya Jammeh la dookuuntaŋyaa fo la noo. I si a la mansakundaa la moo faa niŋ moo buutee le fo noo. Anduŋ wo sotota le, a keta le, moolu sotota le ko i ye a ke le, moolu sotota le i ye a seedeyaa. Bari minnu ye a seedeyaa, miŋ ye a dimiŋ niŋ a warandi, Adama Barrow niŋ wolu le be dookuwo la, a ko Yaya Jammeh ti naa ɲiŋ bankoo kaŋ. Saayiŋ Fabakary Tombong Jatta niŋ boxolu, itolu muŋ ne mu i la tekki wo to? Ali i ɲininkaa. Itolu ye miŋ ne fo wo to, itolu ɲanta muŋ step le taa la jee, niŋ itolu ko Yaya Jammeh la parti, wo le be itolu bulu? Bari i ye a seedeyandi le ko Yaya la parti nte APRC, itolu le taa mu. Saayiŋ a be itolu le bulu, miŋ diyaata i ye i ka wo ke jee. Fabakary loota meeting la ko Yaya Jammeh ti naa jaŋ. A ko Joolaalu be fambatandoo le la. Joolaalu, ali wolu landi, Joolaalu te nte Yaya Jammeh ti, ali sabari. APRC taa mu Yaya Jammeh ti. Yaya Jammeh mu banku diŋolu le taa ti, président le mu. Aduŋ i ye APRC political party le kono, bari banku diŋolu, bankoo la président le mu. Ali ka moolu daani wolu kaŋ ne doroŋ, ali be tooɲeeroo la doroŋ. So a be kuwo be laariŋ teŋ ne. So n ɲanta kuwo muta la fanaŋ teŋ ne. Bankoo be le be tiɲaa kaŋ. N be bankoo le jiibee la, n be a dadaa la ɲaadii le? So Noto coalition niŋ UDP be wo sinfaa le taa kaŋ. Aniŋ GDC niŋ parti kendoolu minnu be bankoo kaŋ. GDC nkoolu, Mama Kandeh la parti. Aniŋ wo mu parti kendoolu minnu be bankoo kaŋ, ka a jiibee bankoo be faliŋ na ɲaadii le. Bari ko Yaya Jammeh ko le, kajafi, walla ka Yaya Jammeh support, wo le be a tinna ntolu te laa la ɲoo kaŋ, walla wo le be a tinna n te karte fayi la kaari ye, ŋa wo idea landi nuŋ. N be n na bankoo le jiibee la. Because Yaya miŋ faŋo be jee, a taa nte bankoo ti, ntolu le taa mu n na bankoo ti. Adama Barrow taa nte ɲiŋ bankoo ti, ntolu le taa mu. Bankoo be tiɲaa kaŋ, ŋa bankoo jiibee ŋa a faliŋ. Ŋa a miira moo wo moo ye a loŋ ko i mu musilimi kendoo le ti, walla i mu christian kendoo le ti, nte Honorable Omar Boni Dabo la ɲiŋ kumoo ɲanta i kono faa la le. Aniŋ Adama Barrow ye Yaya Jammeh jawuyaa. Folobaŋo la tarakitoo miŋ ŋa a dii moolu la, a bee buusii le. Niŋ Adama Barrow si ɲiŋ siloo bee tiɲaa noo, a fo ko a ka naa dadaa kuu le, a si a ke noo. Niŋ a si ɲiŋ siloo bee tiɲaa noo, Yaya Jammeh dookuu, a be a fo la ko a te le dadaa. Karamoo jelu, a maŋ tara karambuŋ loo la. Yaya Jammeh karambuŋ loo jaŋ ne. Karambuŋ jelu? A siyaa baata, a ye karambuŋo miŋ loo. Bari Adama Barrow, Henrietta Hollanday Foundation miŋ ka karambuŋolu maintenance, ka classroomolu loo schoololu to, schoololu looriŋ bandiŋo ka taa keemaa ko classroomolu to. Adama Barrow ko ate be karambuŋ loolu la, fo a ka a konti. Adama la darasi ti jee, mansakundaa la butoo ti jee. Sako niŋ wo si siloo bee wutu noo, ka a fo ko a ka a dookuu kuu le. I be wo le a bula OICC la wutoo la. Ka a bee wutu ka a fo ko ate ka naa wo dookuu, pour a si a fo ŋa n faŋo siloo dookuu. Ɲiŋ siloo Adama Barrow, Yaya Jammeh le ye ɲiŋ siloo fara, fo wo le ye a fara. Ka siloo bondi jee ka funti. Yaya Jammeh. Ɲiŋ siloo a ye dookuwo koreki de. Yaya Jammeh, yes, a la mansakundaa kono a ye problème baa create jee, miŋ ye a loŋ ko hani bii m be a nimisoo kono, hani bii n te bo la noo a kono, hani bii n te ɲina la noo a la, ye a la maraloo koto. Bari minnu ye a ke, i niŋ i be dookuwo la ɲaa bee la, ye n faa ye n buutee, ye n baali faa ye n faali faa ye n buutee, ɲaa bee la niŋ wo dumiŋ na be siiriŋ Adama Barrow kamma. I ko Yaya Jammeh te naa jee, i ko miŋ ka ke, Yaya le be mara la, ate le mu président ti. Tiɲaari wo tiɲaari keta Yaya la mansakundaa kono, Yaya la responsible te a la. Bendaari wo bendaari keta Yaya la mansakundaa koto, Yaya la responsible te a la. Woto tiɲaaroo miŋ be bankoo kaŋ bii, Adama Barrow la responsible te a la. Dadaaroo miŋ be jee, Adama responsible te a la. Adama Barrow le ye moo faa ka tambi Yaya Jammeh la. Adama Barrow le ye moolu buutee ka tambi Yaya la. Adama Barrow le ye bankoo la naafuloo suuɲaa ka tambi Yaya la. Adama le ye moolu ɲaawali ka tambi Yaya Jammeh la. Ɲaadii? My reason is, wo le mu, moolu ye moolu faa, Adama Barrow ye a lankenema fo ka baŋ. A ye wo moolu tu mansakundaa kono i be dookuwo la. Saayiŋ a be support kaŋ, a be semboo dii ke la. Ŋa sulaa doo je, moo faalaa doo taata koridaa saŋ jee, 40 by, jelu le mu? Yes, 40 by 40. Soojaaroo le mu. Yaya Jammeh la mansakundaa kono, minnu ye Yaya la mansakundaa tiɲaa, minnu ye Yaya dundi problemoo kono. Bii Adama Barrow niŋ wolu le be dookuwo la koteke, anduŋ ye n faa le ɲaa bee la. Minnu ye naafuloo suuɲaa, Adama Barrow ye semboo dii i la suŋolu, a be empower kaŋ, ɲaa bee la a be joo kaŋ na naamoo la. Luwaa ko suuɲaaroo mu luwantaŋyaa le ti, i ɲanta arrest la, i ye kiitindi. Adama Barrow ye i tu jee, i sonta i la suuɲaaroo la, a ye i tu jee. Saayiŋ a be sembentuyaa ko, niŋ i ye suŋo sembentuyaa, i mu suŋo le ti. Niŋ i ye moo faalaa sembentuyaa, i mu moo faalaa le ti. Niŋ i ye tapaleemoo sembentuyaa, i mu tapaleemoo le ti. Saayiŋ ŋa a loŋ ne fo ka baŋ miŋ bee taamata n kuŋ kaŋ ɲiŋ bankoo kaŋ, n na londiŋkoolaa Adama Barrow ye wolu tu jee, i be ɲaawali kaŋ, a be joo kaŋ na naamoo la. Woto Adama le ye tilimbaliyaa ke banku diŋo la ka tambi Yaya Jammeh la. Woto coalition a be laariŋ teŋ ne. N ka a je ko ɲiŋ dammaa le ye a tinna ntolu ŋa Yaya Jammeh bondi. Banku diŋolu la tilimbaliyaa niŋ i la niikuyaa, i ka miŋ soto a la maraloo kono, wo dammaa le ye a tinna ŋa a bondi. Bari niŋ nooroo dammaa le mu, aniŋ naafuloo ye flood, kodoo ye flood bankoo kaŋ, bankoo ye control, outsiders olu ɲaa te duŋ na meŋ na, Yaya Jammeh ye wo bee le ke ɲiŋ bankoo kaŋ. Bari ŋa kele miŋ na wo le mu, komi n na niikuyaa, bii Adama Barrow le ye wo laa ntolu kaŋ ka tambi Yaya Jammeh la. So niŋ i ka loŋ i ka a fo ali ye ko, UDP nkoolu ko teŋ, Bensouda ko jiŋ, Bensouda be clarification ke kaŋ. Bensouda la diyaamoo maŋ siyaa, moo bee ye wo loŋ. Bari niŋ i ye a je a diyaamuta, a pasita le. Bari niŋ a pasita a diyaamuta, a ka miŋ fo i bee la moyi la wo le la, kana a la kumoo je ka Yaya Jammeh against. Yes, a ye right soto ka Yaya Jammeh against because Yaya Jammeh le ye bankoo mara. Bari a ye right fanaŋ soto ka Yaya Jammeh support. So ntolu coalition ɲanta wo le loŋ na ko, moo wo moo be siiriŋ, moo le ye right soto ka i against, moo le ye right soto ka i support. Bari wo maŋ ɲaŋ na a tinna, bankoo ye wo fii, bankoo fo a be tiɲaa kaŋ ne baŋ, a be tiɲaa kaŋ ne. Jamaa le si a dookuwo kaari ŋa kartee dii a la. N ɲanta bankoo le jiibee la. Because Yaya Jammeh silaata jaŋ, wo le kamma ŋa a landi nuŋ, ŋa bankoo jiibee ŋa a faliŋ. Noto coalition, ali taa moo ɲini miŋ ye a loŋ ko a si ke noo leader ti. Ali ye parti too ke parti, ali la parti la. Because Fabakary Tombong Jatta te soŋ na APRC bula la. Anduŋ mansakundaa ye Fabakary Tombong Jatta le sembentuyaa ka ke APRC nkoolu ti. Saayiŋ Noto coalition ali parti loo. Ali ye too ke a la. Ali ye moo kendoo londi, banku diŋolu ŋa rally ali kooma. Niŋ a jarata ka kartee faa a ye ka bankoo mara, ŋa kartee faa a ye bankoo mara. Noto coalition. Ali moo londi, ali ye parti loo, ali ye too dii parti la. Niŋ ali ye moo wo moo londi, wo jarata ka kartee faa a ye. N be kartee faa la a ye bankoo mara, n bee le taa mu ɲiŋ bankoo ti, moo 10 te ɲiŋ bankoo ti, banku diŋolu le taa mu i la bankoo ti. Wo le be keeriŋ ɲiŋ bankoo kaŋ. Moo doolu be tali be meŋ kaŋ, fo i ka a fo a ye sulaa hardaanoo le mu, hani fo moo miŋ faa bota sulaa bo fo Morocco, fo Mauritanie, fo muŋ to a naata jaŋ. Wo le feseyaa te ite ti. Ite banku diŋo miŋ ka wo fo a ye, ite daa hari hari wa, ate le faa feseyaata ite faa ti. Because ite faa maŋ hani booma faŋ ke la jaŋ. Moolu faalu ye booma ke la jaŋ. Nte maŋ mee i ka a fo a ye Sergeant. I ka a kumandi Sergeant Dabo le, a taata booma le fo i ka a fo a ye Sergeant Dabo. Ka bankoo la freedom fight ka a kele. Talib Ahmed Bensouda mama ye miŋ ke jaŋ, ite faa maŋ a ke jaŋ. Ite miŋ ka Talib neŋ. A naata jaŋ 1910. 1910 ne Talib Bensouda mama naata jaŋ. A niŋ Jawara faa naata diyaa. I keta teeroo ti. Wo ye a diyaa. I ye musoo dii a la. A naata wuluu. I ye musoo dii wo diŋo la. Talib Bensouda mama, i ye musoo dii a la. A naata murun koteke a wuluuta, wo diŋo, i naata musoo dii wolu la koteke. Talib faa ye palaasoo mara ɲiŋ mansakundaa kono, a baa ye palaasoo mara mansakundaa kono. Ŋa a baa tu jee faŋ, a baa mu Gambiyanoo le ti faŋ. Bari a faa miŋ ye a loŋ ko, a mama miŋ naata a ye a faa wuluu jaŋ, a faa mu Gambiyanoo le ti. Talib mama ye a faa wuluu Gambiya kono jaŋ ne, a faa mu Gambiyanoo, a naata 1910. 1965 ye moo wo moo tara ɲiŋ bankoo kaŋ Gambiya la independence kele. Wolu bee mu Gambiya diŋolu ti automatic. Naturalisation te jee le, i bee mu automatic Gambia diŋolu ti. Talib Bensouda faa naata 1910. Aniŋ bee ŋa na independence kele. Fo tubaaboolu ye Gambia la independence dii a la 1965. A mama, A niŋ a faa. A faa wulita bankoo kaŋ jaŋ, a mama naata. 1910 a naata, siita Gambia ŋa independent ke le. Niŋ m be suuta faa bee kewo, ŋa independent ke le. Fo Gambia la independent soto. De, a ye palaasoo mara. A ye Gambia la mansakundaa serve. A ye dookuwo ke jee, a honesta. I maŋ a fo a corrupta. I maŋ a fo a ye tiiɲaaroo le ke. I maŋ a fo a ye feŋ ne ke. Ite ka loo i ka a fo le, wo hani wo sulaariŋo. I be a fo la wo sulaa hardaanoo. Wo le faa feseyaata ite ti faa ti ɲiŋ bankoo kaŋ. Ite miŋ ka wo fo a ye. I faa la taarikoo fo n ye. I faa la history fo n ye. I faa la dookuwo fo n ye, a ye miŋ ke ɲiŋ bankoo kaŋ, a fo n ye. Ntolu mama de, wo le, i ka a fo a ye, n mama de, i ka a fo a ye Saajin. Wo fanaŋ, wo le keloo kere kende ke. Saajin Daabo, keloo kere kende ke. N mama too mu Musa le ti, Musa. Bari i ka a fo a ye Saajin. Keebaa kiliŋ be Saawo Kundaariŋ, Kankumandi walla. Nte too mu Omar le ti. Bari n mama too Musa, a ka a fo n ye le Saajin Daabo. A ko n ye ɲiŋ mu makamuliyaa baa ke le, kee kende baa, kee saŋarariŋ baa. A fatiyaata. A taata Booma, i ka a fo a ye Saajin Daabo. Nte mama. De, Saajin. Niŋ wo be keriŋ, Taalibe faa le feseyaata ite faa ti. Taalibe faa ye dookuwo ke ɲiŋ bankoo kaŋ, a ye palaasoolu mara. A mama naata ɲiŋ bankoo kaŋ, a ye dookuwo ke ɲiŋ bankoo kaŋ, a ye palaasoolu mara. Ite ka wo le dooyaa. Ite si wo dooyaa noo? Ite a dooyaa la noo. A baa hani m maŋ wo fo faŋ. Hani m maŋ wo fo. So, ɲiŋ ne be keriŋ. Wo niŋ tunnu jee. Atolu minnu ka wo fo, atolu be tooɲeeri kenseŋolu la doroŋ. Bari atolu le ye ɲiŋ bankoo tiɲaa. Ali taata naki Adama Barrow, Yaya Jammeh bala. Ali ye Yaya Jammeh la mansakundaa bee tiɲaa. Ali ye kuriyalu niŋ tapaleyalu ke a la mansakundaa kono. Yaya Jammeh la mansakundaa kono, ali ye kooriɲaalu niŋ buwolu loo jee. Ali ye motoolu saŋ jee, ali ye kuwo bee ke jee. Ali naata naki Adama Barrow bala, puru ali ka naa wo motoolu sisi ali bulu, aniŋ wo kooriɲaalu, aniŋ wo naafuloolu, ali naki Adama Barrow bala. Ali ko Yaya ɲoŋ mansajaŋo te keriŋ. Ali ko Yaya le démocratie dundi bankoo kaŋ. Sidi Njaay, Fabakary Tombong Jatta, i bee le ka ɲiŋ fo ko Adama Barrow ye démocratie dundi bankoo kaŋ. Saayiŋ Yaya Jammeh duŋ? Sidi Njaay ye ɲiŋ fo a daa le faŋo la. Wo Sidi Njaay wo le be Yaya Jammeh la mansakundaa kono nuŋ. Yaya Jammeh le ye a tinna moolu ye Sidi Njaay loŋ. I ye palaasoo dii a la, dindiŋ merende ko Sidi Njaay. I naata muruŋ kote ke ko, state of emergency, anduŋ Adama te kalandi la jaŋ. Bii wo le ye a faŋ ke moolu ye moo kendoo ti, wo moo fuuriŋo, wo moo kulubaloo. Bii alitolu si kuma foloo moyi ɲiŋ bankoo kaŋ, alitolu ye a mara ali dammaa le neŋo niŋ kuwo soto baŋ? Anduŋ moolu ka miŋ bee fo a bee mu tooɲaa le ti. Ŋa miŋ bee fo ɲiŋ audio kono, feŋ te jee miŋ mu faniyaa ti. Nte ŋa miŋ bee fo ɲiŋ audio kono, ŋa miŋ fo a be laariŋ wo le ɲaama, anduŋ wo le fanaŋ be keriŋ. Moo te a deny la noo. Ŋa miŋ fo, moo te a deny la noo. Yaya ye dookuwo ke ɲaameŋ a la maraloo kono, Yaya la maraloo kono, moo buutee niŋ moo faa niŋ moo soroŋ kata jee wo le ɲaama. Moo te a deny, minnu faŋo ye a ke, wolu le ye a fo. Bari a ye dookuwo ke wo le fanaŋ ɲaama. So wo dookuwo, niŋ wo dammaa loŋ, m be a tu la jee le. Bari minnu ye Yaya la mansakundaa bee ke moo faa niŋ moo buutee ti, bii wolu le be nakiriŋ Adama la, wolu le na bankoo maŋ tembe noo, na bankoo be problemoo kono, wolu na bankoo be kasaaroo kono, wolu na bankoo be moo buutee niŋ moo soroŋo kono koteke. I taata Adama Barrow fanaŋ na mansakundaa tiɲaa. Wo Adama Barrow kiliŋo, i ke ka Yaya Jammeh le police, i ke ka wolu le tu jee. Bankoo be problemoo kono, i maŋ taa bankoo jaara. Ok. N be miŋ moyi kaŋ saayiŋ, wo le Social Security and Housing Finance. Minnu ye a loŋ ko, niŋ moolu be dookuwo le ke, i la pensionoo samba wolu to, wolu le ka a muta. Gambia n ka a je le, niŋ pension te, i buka feŋ soto, i la pension kodoo buka tambi hani dalasi 300 wo faŋo la. Kaatu ŋa a fo wo ɲaama. Because a buka i nafaa feŋ na. I ye a loŋ dookuwo be ɲaameŋ, niŋ pension te i la, wo pension kodoo le ɲanta i balundi la. Bari Gambia la pension kodoo buka Gambia balundi noo. Social Security le ka a muta. Moolu la pension kodoo. Wo Social Security, i ko wolu le biliyoŋo bee ye mandi, biliyoŋo, 2 billion. Biliyoŋ 2 wo le ye manti la karoo la. Bari Social Security ko, Adama Barrow la mansakundaa, wolu le ka taa jee ka naa i donto kodoo la fo 2 billion, i ye a kata ɲaa wo ɲaa, Adama niŋ mansakundaa maŋ soŋ i joo la. I ye a kodoo samba miŋ? 2 billion miŋ i ye a bondi, i ye a samba miŋ? Yara Adama ka ɲiŋ kodoo bee me fuubu fuubu. Adama be doobaa la kodoo dammaa le suuɲaa kaŋ. NPP nkoolu. Social Security le be ɲiŋ fo kaŋ de. Saayiŋ Adama Barrow ye kodoo miŋ bee taa Social Security, a ye wo joo baŋ janniŋ a bi taa be suuloo samba la commissionoo la? I ye a loŋ m be ɲiŋ ne fo kaŋ. Because moolu funtita i ye a seedeyaa ko, Adama niŋ mansakundaa le ye i la kodoo bee table fo 2 billion, bankoo diŋolu la kodoo. I ye a loŋ wo le ne Adama Barrow, a be Sainabou Martin support kaŋ. Because Sainabou Martin fanaŋ, bankoo staff la allowance miŋ i ye a landi puru ka koriɲaalu see. Sainabou Martin fanaŋ ye wo le kalabu kalabu, a ye wo le tapaleyaa. Wo le ne Adama Barrow ko i ye a murundi office kono. Yara Adama Barrow niŋ mansakundaa ye the same thing ne, wo kuu kiliŋo ke Social Security. Moolu la kodoo miŋ be Social Security, i ye a maaboo jee, Adama Barrow niŋ mansakundaa taata wo Social Security kodoo bee suuɲaa, 2 billion dollars, i ye wo le taa i ye a bee i bulu. Social Security ke noo ka ne bakate i maŋ a soto i bulu. Ali a samandi court. Ali i suu kote i ye kodoo bondi. Bari ali a jiibee, mansakundaa kuruŋo be mara noo la, i te a samandi la noo. Niŋ i ye a samandi, a be ke la zero le. Ali a jiibee doroŋ. Ŋa a fo Adama Barrow ye ko, salary te lafaa la noo, ɲiŋ te ke la, ɲiŋ te ke la noo. Moolu la naafuloo bee be tiɲaa la. I ka taa moolu la naafuloolu bii, i ka naa a misuse. Ka moolu la, i maŋ a loŋ a ye 2 billion dundi ɲaameŋ. 2 billion, i maŋ a loŋ a ye a dundi ɲaameŋ. Baawo 200 million miŋ ɲanta moolu compensate la OIC siloo kaŋ, wolu maŋ compensation soto. 2 billion ka taa Social Security. Wo le mu seede maa ti, Adama Barrow ka a muruŋ office kono, i ye a loŋ seede maa ti ne meŋ KMC, Adama Barrow niŋ mansakundaa ye a ke Social Security. Adama moo fuulu maakoyoo doroŋ, ka moo fuulu sembentuyaa doroŋ. So Adama taa naata i na wo le de. I ko koteke ko, dindiŋ 83. Saayiŋ wolu le faata Indian olu la boori kuruŋo la. Ɲiŋ boori kuruŋo be taama kaŋ bankoo kaŋ hani saayiŋ. A maŋ stop de. Diŋolu be faa kaŋ ne continuously. Adama taa naata i la jee le de. Puru a ye taa ɲiŋ boori kuruŋo la kuwo noo kaŋ, ka a condemn. A be diŋolu be faa kaŋ, a ye stop. Ɲiŋ moolu minnu be ɲiŋ kaŋ, a ye i bee soroŋ, a ye i maabo. Adama te a ke la. A be tu la jee le diŋolu ye faa. Wo le naŋ ka a ko Adama Barrow, ate le ka diŋolu faa ka tambi moo bee la. Nduŋ ɲiŋ faaroo be continue kaŋ ne, a maŋ stop ka la. N be diyaamu la ali ye, ali maŋ n na kumoo moyi, banku diŋolu. N ko, ŋa stop ke Adama la. Ŋa feere ke ŋa Adama Barrow stop. Adama ɲiŋ bankoo be tiɲaa kaŋ ne. Adama ye department a bee be tiɲaa kaŋ ne. Ŋa a fo ali ye jaŋ ne. N ka a je ko, Social Security fele a buloo duŋ jee, 2 billion ne bota jee. A wo tiɲaata le, saaroo tiɲaata, Port Authority tiɲaata, agriculture tiɲaata, dulaa bee be tiɲaariŋ ne. I ma social, feŋ ka tondi le, m maŋ a loŋ i ka a fo ɲaadii le. I bee le tiɲaata, bankoo department bee le kasaarata. Adama be bankoo doyindi la, bankoo la daa wo daa kodoo ka soto jee, ŋa a fo ali ye le n ko, daa wo daa kodoo ka soto jee, Adama Barrow ye a buloo ke a bee to, a bee be boyi kaŋ ne. Ŋa a fo ali ye le de, ali be deeriŋ. N ka a je ko ali Adama kodoo ka soto daa wo daa, income, Adama Barrow ka a ye bee le maayi, a bee be boyi kaŋ ne. Ali be deeriŋ, ali ɲaa bee be diyaamu la, suuto tiliŋ, banku diŋolu, ali bee be tenkundiŋ. Bankoo be tiɲaa la, a be kasaara la. Ɲiŋ 2 billion a ye haaji jelu le jaara? Wo le naŋ ka ali ye ko atolu minnu ye a loŋ ko Adama Barrow la moolu ka naa ali noo ke ka a fo ali ye ŋa kartoo fee Adama Barrow ye. Adama be bankoo tiɲaa kaŋ aniŋ mansakundaa. Itolu miŋ ka naa, itolu te daaɲiniŋo dii ali la. Miŋ ɲanta bankoo balundi la, naafuloo miŋ ɲanta bankoo samba la, Adama be a bee tiɲaa kaŋ. Naafuloo miŋ ɲanta bankoo dookuu la, Adama be a tiɲaa kaŋ. Naafuloo miŋ ɲanta baluwo sondi la, Adama be a tiɲaa kaŋ. Naafuloo miŋ ɲanta jaatikendeyaa la, Adama be a tiɲaa kaŋ. Ɲiŋ bee be tiɲaariŋ bankoo kaŋ ne. Moo te a to, wolu kono miŋ be kodoo dii la atolu la. I ka a fo ali taa kartee fee Adama Barrow la moolu ye. Moo wo moo ye kartee fee Adama la londi moo ye, i be i faŋo le tiɲaa ke, i be ka moo tiɲaa de. I be ka i faŋo le tiɲaa. Adama Barrow ko ŋa wo landi noo. Bankoo bee be tiɲaa la, bee be kasaara la. Ŋa ɲiŋ fo ali ye le, ali maŋ n na kumoo moyi. N ko, ali banku diŋolu, it's getting too late. It's getting too late. I say this and I always say this. It's getting too late. Adama Barrow be bankoo tiɲaa kaŋ ne. Let the Gambians be very careful about Adama Barrow la leadership. N be miŋ kono, n maŋ n faŋo bondi noo jee, bari n ɲanta n faŋo bondi la noo jee, because ntelu le ŋa n faŋo dundi noo jee. Ŋa ɲiŋ saaroo kuwo fo ali ye le ko, tiyoo miŋ ka taa saaroo, saayiŋ ɲinaŋ faŋo a maŋ taa jee. Saaroo doyita le, a bee tiɲaata le. N ka a je ko, i baara, i ka a dindi wolu to. Bari n na informer ye n call. A ko n ye ko Honorable, n ko a ye naamu, a ko n ye i ka miŋ fo wo lemu tooɲaa ti. A ko n ye Kerewan jaŋ. A ko n ye n na ɲiŋ wuloo kono jaŋ. A ko n ye Senegalolu ye ɲiŋ compagnie baa le londi jee, machine baa le bi jee. Miŋ ye a loŋ ko 24/7 kuraŋo buka faa. I niŋ i la truckoolu ka naa raŋ jee le. Ɲiŋ tiyoo miŋ bee ka sotota Gambia kono ɲinaŋ, niŋ mansakundaa le ye a saŋ moolu bulu. A maŋ ke juloolu ti, fo mansakundaa le ye a saŋ moolu bulu. Senegalolu ka a bee tee Kerewan jaŋ ne. I ye i ɲoo le, i ye a bee samba Senegal. Ali taa jee saayiŋ saayiŋ, ali be tara la jee. Kerewan. Machine baa le bi jee kono i la jee, a bi jee le, wuloo kono jee. I ye compagnie baa muruŋo le londi jee, Senegalolu. 24/7. I be dookuwo la jee. N na tiyoo bee ka taa wo le to. Tiyoo niŋ i ye a teyi, i ka tiyoo kesoo niŋ a fatoo bee le samba. Ŋa ɲiŋ fo ali ye n ko, ntolu la senelaalu ka senoo miŋ ke, a maŋ ntolu nafaa feŋ na, niŋ mansakundaa ye a saŋ. Ŋa a miira niŋ n na senelaalu faŋo ye i la tiyoo muta i ka naa waafi marisee kono, i si a je n si a saŋ, n si dakee soto noo. Kaatu time ka taa, n te naa dakee feŋo soto la. Baawo i ka a bee waafi Senegal le. Kerewaninkoolu tuloo be ne be foromoo kono jaŋ ne. Kerewaninkoolu, i tuloo be ne be foromoo kono jaŋ ne. Niŋ miŋ ye a soosoo, ali Kerewaninkoolu ɲininkaa. Ɲiŋ tiyoo bee ka tee Kerewan ne saayiŋ. Kabiriŋ seruŋ fo ɲinaŋ, tiyoo miŋ mansakundaa ka domandiŋo miŋ soŋ moolu bulu, i ka a bee tee Kerewan ne, anduŋ a fatoo niŋ a kesoo bee le ka taa. Ali Kerewaninkoolu ɲininkaa. Senegalolu le ka a bee samba. Saayiŋ niŋ i ko juloolu ka a nee la, niŋ i ko senelaalu ka a nee la tiyoo waafi juloolu yaa, sinna juloolu yaa. I ko niŋ wolu ye wo waafi, ite te jambandoo waafi la wolu yaa. Bari niŋ wolu ye wo waafi mansakundaa, mansakundaa ka taa ka a waafi juloolu yaa. Saayiŋ i ka bankoo diŋolu balaa la. Saayiŋ ntolu be ntolu le be tiya tuloo domo la. Tiya tuloo saayiŋ be taa dadaa la Senegal le ka naa waafi kuŋ yaa. Ɲiŋ mu balafaa baa le ti. GPMB, Adama Barrow a ɲaa ka sijee jee hani a boyita. Ŋa a fo ali ye n ko Mohamed Njie le bi jee, aniŋ Lamin Sanyang. Managing director Mohamed Njie le ti, a la assistant mu Lamin Sanyang le ti. Lamin Sanyang le bota Port Authority. Mohamed Njie mu Adama Barrow ye keebaa miŋ ye a be a bulu Banjul. Wo le diŋo mu Mohamed Njie ti. Wo le marata feŋko la, saaroo la. Saayiŋ wo jee boyita le piŋ. Gambia dookuulaalu minnu bi jee, wolu maŋ tara feŋ na koteke. Saayiŋ wolu buloo le be i daa to. Saayiŋ Adama Barrow ye jeefenoo boyindi, a Port Authority boyindi, a BP saaroo boyindi. Saayiŋ n na feŋo bee, Senegal le marata n na Gambia la tiyoo la. Komi saaroo be ɲaamiŋ, Senegal le marata a la saayiŋ, hani i ye a loo jana Kerewan. Senegal ye i la feŋo bee loo Kerewan ne. Niŋ i ye mansakundaa tiyoo taa, i ka a samba wo le to, i ye a waafi wolu, i ye wolu naa, i ye taa Senegal. Saayiŋ ali a jiibee Gambia ka miŋ ne soto jee, n bee ka feŋ soto jee. Woto Gambia diŋolu, ali la tiyoo muta. Adama Barrow, a maŋ dafaa soto ntolu ye. A fo ka n toora doroŋ, aniŋ ka n mantoora, ka n boyindi, ka n murundi kooma. Ɲaato taa ti jee. Niŋ n ko marsee, mansakundaa le ka marsee topatoo. Bari mansakundaa le be marsee koleyandi kaŋ. Senefeŋo miŋ ye a loŋ ko n ka a fo niŋ moolu ye i la senefeŋo sene, i ka a daa koleyandi marsee kono, haa, wo mu ntelu faŋolu le, a maŋ ke n faŋo ti de. Ŋa a fo ali ye, n ko ali mansakundaa le ka senefeŋo le faŋ koleyandi marsee kono. Ali a jiibee, wolu taata senoo la. Niŋ mansakundaa ye ɲiŋ ke tuloo ti, i ye a waafi Gambia jaŋ daa diimaa, n be tiya tuloo domo la miŋ daa be diyaariŋ. Diyaa kuyaa ɲiŋ tulu doolu daa be jii la le. Bari mansakundaa jiibee de, ite tuloo domo la i ye a waafi yaa de. Saayiŋ 37 truck le, container le ye wo le soto, 37. Container 37, container 7. I ye wo le soto kunu seruŋ, at the beginning. Container 13, container 7, i ye wo le soto tuloo, tiya tuloo. Biriŋ i ye wo soto, i naata stop le. I naata Senegal company taa i ye a hire. I ye wo contractoo dii wo la. Wo ka wo tiyoo kesoo niŋ a fatoo bee stay, a ka a bee samba Senegal, a ye Gambia la dookuulaalu sindi. Saayiŋ wo tiya tuloo miŋ faŋo soto, container 13, container 7, i ye a bee samba airport le. Itelu le ye a loŋ i ye a samba daameŋ. Ali i ɲininkaa. Ali mansakundaa ɲininkaa. Container 13, container 7. I ye a bee samba port le. I ye a export. Moo le ye a samba daameŋ. A kodoo le. Bankoo diŋolu la feŋo. I ye i la kodoo taa, i ye tiyoo saŋ a la. I ye tiya tuloo dada, i ye a bula a la. I ye a bondi bankoo kaŋ, i ye a samba. Feŋo daa be koleyaariŋ. Saayiŋ feŋolu daa be jii la bankoo kaŋ ɲaadii le? Mansakundaa be feŋolu daa koleyandi kaŋ bankoo kaŋ. A be baluwo koleyandi kaŋ bankoo kaŋ. Banku diŋolu soto feŋo ka a taa ka moolu soo la banta. Kaatu sooroo le mu. A ka banku diŋolu bula a la. Anduŋ banku diŋolu la naamoo le ka wo feŋo saŋ. Puru i ye naa i ye i bulu faŋ wo feŋo la koteke. Because a be mansakundaa ka taa wo le ɲaama. N ka naamoo miŋ joo, mansakundaa ka depansoo bondi wo naamoo le kono. Ka feŋolu saŋ, ka naa ka bankoo dookuu, ka banku diŋolu maakoyi. N ka muŋ ne faŋ soto feŋolu la koteke? Wo soto feŋo miŋ ka muŋ ne faŋ wala ka funti banta. Saayiŋ bankoo be dookuu la ɲaadii le? Bankoo diŋolu la baluwo be sooneyaa la ɲaadii le? Bankoo diŋolu be moo mataa kono ɲaadii le? So, ɲiŋ ne ye a tinna n ko, ŋa landinoo kaŋ Adama Barrow bondi, bankoo ye loo a moo fula siŋo la. Ali taa Kerewan, ali i ɲininkaa, feŋ be wuli a la fo kaŋ baŋ. I be a fo la ali ye honorable be miŋ fo kaŋ wo le mu tooɲaa ti. Wo le be taama kaŋ Kerewan, ali i ɲininkaa. Niŋ i ye ɲiŋ ke ka a fo n na GPMB, Kerewan GPMB, fo GPMB le mu baŋ, ko nte maŋ a loŋ. Fo, n koronto fo n buka pronounce noo. I ye a understand? I ko a be wuloo le kono. 24/7 kuraŋo be ke faa jee. Senegal be i niŋ i la truckoo baarunaa rek i bi taa. I baarunaa rek i bi taa. I ye a loŋ ɲiŋ mu balafaa le ti. Gambia diŋolu, ŋa ɲaa meŋ nuŋ, ŋa ɲaa yeleŋ nuŋ. Bankoo be tiɲaa kaŋ baake le. Bankoo be kasaara kaŋ baake le. Bankoo soto feŋo be tiɲaa kaŋ ne. Banku diŋolu maŋ ɲiŋ loŋ noo n faŋo fee. Dukare ali sabari. Ali ŋa faliŋ nuŋ baŋ. Ŋa n na bankoo jeŋ nuŋ ŋa a dookuu. Please, ŋa wo ke nuŋ. Ɲiŋ ne mu n na yaamaroo ti bii, bankoo be tiɲaa kaŋ, ŋa bankoo dadaa. North Coalition ŋa yaamaroo dii banku diŋolu la le, n maŋ a dii North Coalition, ŋa a dii banku diŋolu bee la. Ko, ɲaatonkayaa mu ɲaatonkayaa ti, bankoo diŋolu bee le ka dendi ɲaatonkoo la. Woto n kana ɲaatonkoolu jiibee ka a fo ko i be ɲaatonka kariŋ ne against kaŋ, wo le n be kaŋ faa la n te kartee fayi la. Kartee niŋ a maŋ fayi, n bee la problemoo le mu. Niŋ a fayita, n bee la problemoo le mu. Kartee niŋ a fayita, bankoo falinta, n bee le be duŋ na wo nafaa kono. Niŋ kartee maŋ fayi, bankoo be problemoo kono, n bee ka tara problemoo kono. Niŋ n be problemoo miŋ kono, moo bee le be a kono. North Coalition maŋ tara a kono. UDP maŋ tara a kono. Bankoo diŋo bee le be a kono. North Coalition bi jee ɲaama, UDP bi jee wo le ɲaama. APRC bi jee wo le ɲaama. Bankoo diŋo bee bi jee wo le ɲaama. Niŋ n bota a kono fanaŋ, n bee be bo la a kono noo la wo le ɲaama. Woto kartee fayi, n bee ka kartee fayi n kuŋo le puru n na tankoo. N bee ka kartee fayi puru ŋa kana. N bee ka kartee fayi puru n na jaatikendeyaa sabati. N bee ka kartee fayi puru n siiɲaa ye beteyaa. Woto n kana ɲoo jiibee ŋa kaŋ faa ɲoo kamma. N ko n ka a fo ɲoo le ye Yaya Jammeh le maa, walla ye Ousainou Darboe le maa, walla ye Adama Barrow le maa, wo le be a tinna ntelu te bankoo faliŋ na. Hani, bankoo be tiɲaa kaŋ ne, ŋa bankoo faliŋ. Ousainou Darboe maa, wo tuta i bulu jee. Adama Barrow maa, a tuta i bulu jee. Yaya Jammeh ye ɲiŋ ne ke, wo tuta i bulu jee. Wo maŋ ɲaŋ na moo dimi la de. Mais miŋ be n dimi la, wo le mu n na bankoo le be tiɲaa kaŋ, anduŋ n ka n na naamoo joo le bankoo ye dookuu. Saayiŋ ɲiŋ bankoo be faliŋ na ɲaadii le? N bee ŋa kendu kaŋ kiliŋ ti ŋa bankoo faliŋ. Ŋa ɲiŋ yaamaroo soto bii. Bari ŋa a loŋ ne doolu be n na kumoo je la ɲaa doo le ɲaama, bari doolu fanaŋ be a je la ɲaa doo le ɲaama. Bari n lafita miŋ na wo le ɲiŋ ti ko n bee si ɲoo fahaamu, ali si n na kumakaŋo lamoyi hakkiloo la. Ali si n na kumakaŋo lamoyi hakkiloo la. N na kumakaŋo naata miŋ na wo le ɲiŋ ti ko, APRC nkoolu minnu ka a fo North Coalition nkoolu ko, ŋa a fo ali ye le, i buka a je UDP nkoolu be ali maakaŋ, i maŋ tara tooɲaa fo kaŋ. APRC niŋ North Coalition mu parti kiliŋo ti. I ye Yaya Jammeh jamfaa, i ye loo i faŋo ye. North Coalition koyitita because itolu mu Yaya Jammeh la moolu le ti, i be parti le kono hani saayiŋ. Ali ye i la parti too taa, ali ye a ke ali too ti. Saayiŋ itolu la party be looriŋ. Anduŋ itolu le be win kaŋ, North Coalition le be win kaŋ. North Coalition lafita miŋ na, i ko wo le soto, atolu lafita miŋ na le ka fo. So atolu le be maroo kono. Saayiŋ ali lafita North Coalition le laani kaŋ, puru ali fanaŋ, ali ye semboo soto. Ko ali ye semboo soto ɲaameŋ. Wo niŋ wo semboo ye i laa atolu kaŋ, wo te possible la noo. Atolu le be murundi kaŋ, ali APRC ye loo moo fula siŋo la. Ali ye bo Adama Barrow, Adama Barrow miŋ ye ali la ɲaatonkoo la faŋo bee buusi a la. Moolu miŋ ye suuɲaaroo niŋ moo faa ka wolu ti jee. Ali ko UDP le, wo ke UDP be wo ke la ɲaadii? UDP te sembe to. UDP moo buka a la naamoo joo jee. UDP te moo bula la noo dookuwo la. UDP te moo la feŋ sisi la noo. Adama Barrow dammaa le si a ke noo, anduŋ wo le ye a ke. A maŋ ne diyaa, a be diyaamu kaŋ. So, ɲiŋ ne bi jee, ɲiŋ ne mu n na yaamaroo ti. Assalamu alaikum. Ali n na ali baadiŋ loŋ, Honorable Dabo, m be a fo la ali ye ko m be daŋ na jaŋ bii, bari n na kumakaŋo ye moo wo moo batandi, i si hakoo boyindi n ye doroŋ, a ka boyindi wo loŋ doroŋ. M maŋ a wuli wo kamma ko moo niyo si kuyaa n na diyaamoo kono. Moo wo moo ye sewo soto jee, Alamaa a nafaa ye jiŋ bee kaŋ, anduŋ Alamaa ŋa ka kuwo ɲiŋ moyi la niŋ a baaralaa fanaŋ ti. Assalamu alaikum. Assalaamu aleykum, MC Cham Forum. Maa ngi nuyu ñi nekk ci forum bi yépp, ñi nekk ci réew mi ak ci diaspora bi. Man la MC Cham Junior, bëgg a ñëw rek pour waxtaan ak réew mi. Waxtaan bi mooy waxtaani leeral, because maa ngi dégg wax yu bari ci réew mi fii. Du nga xam ne jar na ko, jarul ko. Si mbiri KMC bu nga xam ne mayor bi mu ngi dem tournée, mu ngi am dialogue with the municipality. Mu am kàddu yu mu fa jël, mu wax London Corner Ward, di wax fan la fekkee KMC, jamono bu mu nekk mayor KMC. Wax na fa wax yi nga xam ne am na mel ne neexut leen. Wante tam ñu bàyyi xel ne dafa am nga xam ne tam fu mu jaar ñu wax ko si réew mi. Nguuri Jawara, Jawara moo nekkoon président si réew mi fii. Kenn mënu koo fàtte si réew mi, ci lu baax ak si lu ñu foog ne tam baaxut si nguuram. Loolu tam mooy Jammeh tam nekkoon na président si réew mi. Dinañ wax lu baax si moom ak lu ñu foog ne tam lu baaxut si nguuram. Bu ko doomi Aadama nit rek nga. Il faut mu am ñoo xam ne tam wax dëgg Yàlla baax na, def nga lu baax, def nga si yu baax, am na defuloo si yoo xam ne tam am na lu d'accord si loolu. Nit ñëpp mun àndaa yow si benn mbir. Président Barrow tey moo xam ne mooy nekk si boppi réew mi tam, dina fi génn tam, dinañ wax lu nga xam ne lu baax si moom ak lu nga xam ne tam baaxul si moom si nguuram. Loolu mooy àdduna. Wante maa ngi ñaan affaire yi xeet, dañ ko war a génne suñ politics. Audio yu ma dégg fii di oo Joolaa yi. Man maa wax ak yéen ni suma yaay Joolaa la, man doomi Joolaa la. Pere Casamance nekkul Joolaa rek ñoo fa dëkka. Casamance am na Soose, am na Joolaa, am na Pël. Kon waru ñu dëkkal waa Casamance rek ay Joolaa rek lañ, déedéet. Man dama ne politics, ñu jaay suñ agenda, jaay suñ programme moo gën ñu dugal affaire yi xeet si politics. Loolu dañ ko war a dàqa si réew mi fii. Talib Bensouda, mayor Talib Bensouda, maamam bu góor waa Casamance la, pere Soose la. Wante il faut nga xam ne xewoon na si réew mi tam, fu njaa ñu wax ko. Taxut ñu xeeb kenn, taxut ñu yab kenn. But wax yi ñu si wax daf ko jarut. Dama ne soo bëggee am carte si elections, wax naa ko démb King FM, jaarale ko si yoon. Si ut place, jaar ko si yoon. Ëllëg soo fa nekkee doo sonna. But sooy ut place nga jël ay tuumal, jël ay wax yoo xam ne yaa ngi koo wax pour yàq xeli nit yi. Bu fa toogee si coono ngay nekk. Waa Noto Alliance, Suma ay xarit leen. Seen kilifa yi suma xarit leen. Dama waxtaan ak ñoom every day. Ñu si ëpp seen kilifa yi. Lu ma bëgg pour ñu ngeen bàyyi seen xel bu baax a baax. Wax yi gaa yi di dugal nii yëpp, ñoom ñoo ko wax. Ñoom right now léegi dem nañ si Barrow. Lu gaa yi doon xeex yëpp pour mbiri Jammeh la, wax xeexaat nañ ko fu mu nekk nii. La dégg nga ñu waxaat mbiri Haruna Jatta. Dafa war a am justice. La dégg nga ñu waxaat ko, waxaatuñ ko. Ana joint communiqué bu Yaya Jammeh signoon fi ak UN ak EU ak Gambian government, ba ñoom ñu demoon protest di march si aaj bi ba si Minister of Justice, joxe seen petition? La am na any follow up right now? And right now ñoom si système bi da def nañ any follow up about that joint communiqué? Pare pour yóbbu Yaya Jammeh court. La def nañ effort pour stop loolu, ne déedéet, he was a former head of state, dañ ko bàyyi mu ñibbisi, mu ñëw toog si réewam? Wala ñoom dañ foog ne No to Alliance du am candidate KMC. No to Alliance dañu am candidate, mayor candidate KMC. Dañu taxaw candidate KMC. Parce que xam naa No to Alliance duñ sànnil candidate NPP. Si réew mi yëpp. Neen jaay suñ agenda, jaay suñ programme. Lu bari mu ngi xew si council si réew mi fii. Wax naa ko démb King FM. Kenn mënu laa tegal evidence yu leer, dégg naa. Dégg naa, dégg naa. Lii mooy xew si council, fekk sax loolu nekku fa. Man soo gisee ma gën a respect Talib Bensouda, man MC Cham bii. First resolution bu gaay teg bu mu winee dem si council, first meeting ni council, general council meeting, Yaya moo nekkoon lawyer council bi. Mu pass resolution pour ñu génne yaayam, mu nekk mayor council, mu génne yaayam foofu. Moom moo pass resolution bi because mu ngi bañ conflict of interest nekk fa. Because moom du nekk mayor, yaayam nekk lawyer council bi. Te yaayam nekk na lawyer council ay ati yàgga si council bi. Te bu mu ñëwee dafa pass resolution ñu génne yaayam foofu. Kon kooku jar naa bàyyi xel bu baax a baax. Am ñu doon nekk tey dañ faa bàyyi seen waajur yi. Takaful insurance bu gaa yi di wax noonu. Moo tax ma ne jot na ku xam ne la yaa ngi si municipality bi wala foo munti nekk nga dégg ñu wax mbir, dama nga laaj. Dem naa ba gis yëpp, Takaful insurance bi mu ngi fa ñëw 2010. La gaa yi door di liggéey ak KMC, jamono boobu xel kii xeltu nekk mayor sax. Royal Finance bu gaa yi di wax nii, musuñ jël case, musuñ jël benn loan foofu ak ñooñu. Musuta am. Yooyu yëpp ay ni ngay put, ku nekk ngay fabricate pour taxal nit. Élection dafa yomba. Demal nga jaay sa agenda. Ba tribalism ne war a génne si réew mi. Politique bu tilim ne war a génne si réew mi. Nu mu yàgg, 2 weer, 3 weer mu jeex. Ñooy daje si ñeente yi, si xew yi, si dëj yi, fu nekk. Kon ni rafetal moo gën pour ëllëg. Nit yaay decide. Nit yaay xool ku leen neex ñu ànd ak moom, ku leen neex ñu sànni ko karta. Du forcé. But réew mi fii léegi soo waxee ñu ne la yow yaa ngi dimbale UDP, o UDP nga nekk. Ëpp ñu dëkkal la fa xam ne dëkkuloo fa. Pour ñu noppiloo la. Man dama ne kenn mënu maa noppiloo si réew mi. Fu leen ne ñu dëkkal ma. Man ku ma xam, xam ne GDC la. Su ma bëggoon a bàyyi GDC tey, man maa ko wax. Kenn du ma ko waxal. Boo dëgg su ñëwee dama ko wax. GDC lan la taxawee? Dëgg la taxawee. Rôle opposition si réew mooy nga hold account to the government. Boo soo waxee ñu ne la yow fii nga nekk, xanaa kon dëgg bi si UDP la nekk kon? Ku wax dëgg ñu ne la yow UDP ngay farle, UDP nga bokk, wala activiste nga. Te réew mi mooy first balaa political party. Parce que yi ma jaay dégg ne Hamat Bah lu mu wax si mbiri tribalism, mbootaayu tribalism si réew mi fii, mbootaayu xeet si réew mi fii. Association yoo xam ne ñu ngi ko register ay xeet sangam, xeet sangam, mu ngi ko wax. Pare ñoom ñoo njëkk si ay xeet si State House. Musut a am history Gambia. Benn président musut a isi ay xeet yóbbu leen State House pour ñu waxtaan. Musut a am. Mu ngi door a am seen nguur gi. Parce que xam ne loolu dafa divide réew. Kon loolu laa bëgg pour ñu wax, mu ñëw waxtaana doomi réew mi. Ñu bàyyi suñu xel. Bu ñu kenn nax si mbiri tribalism. Ku bëgg a dem sànni, dama nga sànni based on programme kooku am ak kooku lu mu pare pour liggéeyal si municipality bi, moo gën si ay xeet, di oo ay xeet. Loolu lu ñaaw la. Maa ngi koy ñaawlu. Jërë ngeen jëf.